Maka beda that ngon ék tanyoe. Itanyoe ukuran 300 maté naleueng han gadôh ék. Paléng-paléng berubah warna sagai, dari warna kekuning-kuningan sampai warna kepisang salean. Itam ni sagai. Nyang gura ék tanyoe 300 teungku tapeutaba keu manok, manok han ék pajoh. Takheun bak manok pajoh, soi manok lakée meu'ah bang. Na manok saboh ka roh cok-cok dua goe teungku ka teulanjur, ka meuramat. Barakon manok tekong. Rupanya di pajoh ék han jikong lé. Itanyong lé ngon, pakon lé ho mikée lé ku pajoh ék bang nyan meulaén. Tekong kong lagée meusu lam rukong, scatter, scatter, scatter. Oh, ék awak muka cit pajoh. Ya kan? Itanyoe uroe nyoe watée tapeugah keucieb nyan teuntang keumayang-mayang. Ha. Lôn tanyong bak droeneuh, pajoh bui hareuem peue han? Hareuem. Meusti bék tapajoh bui nyan tapeubloe? Hareuem. Meunyoe meunan ata hareuem ku, meusti tapeugah meunoe. Ureuëng pajoh korupsi hareuem peue han? Hareuem. Meusti bék geupajoh geuteken-teken dipajoh igob? Hareuem. Meunyoe meunan hareuem pajoh korupsi ngon hareuem pajoh bui na saban? Saban hareuem. Inoe meu'en chip nyan judi, judi nyan hareuem peue han? Hareuem. Bukai inoe bék tameu'en, tameukat. Hareuem. Meunyoe meunan meu'en chip ngon awak pajoh bui ngon peubloe bui na saban? Saban. Nyang keu nyang buet. Nyang keu nyang buet. Meunyoe meunan uroe nyoe meusti na ureuëng meu'en chip, hana peue peugah meu'en chip lé. Oh, ma teungoh pajoh si bui bang. Mana keudè-keudè na meukat chip, neugusok aju. Le lagoe bui lawai yau. Meunan saban. Adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Deungon nikmat nyan geutanyoe talakée bak Allah geutanyoe udeb. Deungon nikmat nyan geutanyoe talakée bak Allah beumati. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna yaumal qiyamah ma'al iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Dan talakée bak Allah beutamong syeuruga ngon nikmat iman. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang seuring tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Neupeubeuet efek BO tu, BO tu badan. Sebab Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Otomatis meunyoe hana Nabi Muhammad, hana donya nyoe. Ban hana donya nyoe, hana asoe donya. Geutanyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Maka, meunyoe hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk nyan adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan keu geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Teududoe nibak nyan barô geuboh nikmat nyang laén. Teumasok beumacam-macam nikmat bak malam nyoe neubi lé Allah ujeuen pih na. Alheuh nyan neubi keuseuhatan dan keuseumpatan untuk geutanyoe tahadir bak teumpat nyang sangat mulia nyoe, yaitu bak dayah nyang geutanyoe cintai. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe nyang malam nyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé droeneuh nyan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, mudah-mudahan beumulia dan beuteuhormat, yaitu gurée geutanyoe, Rais Am pimpinan dayah nyoe, beserta keluarga, juga kepada gurée-gurée yang membantu beliau, juga kepada seluruh santriwan dan santriwati beliau, juga yang mulia dan yang terhormat, tanpa terduga, ka troh bak teumpat geutanyoe nyoe gurée geutanyoe mandum, gurée ulôn tuan pribadi, Abati Junaidi nyang ka na di teungoh-teungoh geutanyoe. Juga kepada gurée-gurée nyang laén nyang hana mungkin lôn tuan sebut satu demi satu, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majlis taklim. Yang mulia dan yang terhormat, Bapak Geuchik gampông nyoe beserta perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông nyoe, imum mukim, meunan cit kepada unsur muspika meunyoe na hadir, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, dan yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe geutanyoe mantong dalam suasana taperingati Maulud. Walau Maulud nyoe ka di penghujung nyoe, ka, meunyoe basa tanyoe ka meubée-bée keuneuk habéh Maulud. Pakon geutanyoe mantong taperingati Maulud, nyang aneh di Aceh 4 buleuen Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. 4 buleuen Maulud di Aceh. Di Jawa, inoe hat mi teupeue talé Maulud. Nyan ban cinta ureuëng Aceh keu Nabi. Nyan ban sayang geutanyoe keu Nabi, sehingga 4 buleuen Maulud. Ya, mungkin nyoe meunyoe brat laju-laju ureuëng Aceh, mungkin ukeue sampai lam puasa mantong Maulud. Nyan dub cinta keu Maulud. Pakon tapeurayeuk Maulud, nyang jeuet keu alasan ilée. Maulud nyang taperingati nyoe memperingati lahir Nabi. Jadi, memperingati lahir Nabi nyoe teungku menyangkut dengan iman geutanyoe. Dalam udeb tanyoe cit tameulakée beu-udeb deungon iman bunoe. Beumaté ngon iman dan tatamong syeuruga ngon iman. Meunyoe meunan Maulud nyan menyangkut ngon iman. Geutanyong lé ureuëng rata menyangkut ngon iman. Rukun iman teungku nyang pertama iman tanyoe dua macam. Iman kepada Allah, iman kepada Nabi. Han sah iman keu Allah meunyoe hana tameuiman keu Nabi. Han sah iman teuh, ban han sah iman han geutueng tanyoe lé Allah. Iman kepada Allah, amantu billah wa bima qalallah. Patéh keu Allah dan patéh peue nyang geuyue nyang geutham lé Allah. Nyang keudua, amantu bir rasul wa bima qalar rasul. Patéh keu Nabi dan patéh peue nyang geuyue nyang geutham lé Nabi. Meunyoe meunan bak patéh keu Nabi, kiban cara tapatéh. Meusti malam nyoe droeneuh neujak keunoe neujak deungoe dakwah, yakin lam até neuh watée neujak, nyoe nyang dakwah nyoe Teungku Wahid. Jadi cara neupatéh lôn Teungku Wahid, beuneupatéh keu lôn ka lahé. Lôn na ka na ka lahé. Ha, maka watée ihôi bunoe Teungku Al-Mukarram, ladôm itamah Al-Mufadil, Al-Ustaz, meunyoe itamah saboh teuk almarhum nyang ka meuramah. Nyan na soe deungoe lé Teungku. Maka malam nyoe, nyoe al nyan saboh teuk tinggai mita Teungku. Almarhum nyan watée ka jeuet keu almarhum nyan Teungku. Maka nyoe gohlom almarhum payah patéh nyang trok malam nyoe Teungku Wahid. Jadi tapatéh keu Nabi nyan kiban cara tapatéh haba Nabi, beutapatéh keu Nabi. Kiban cara tapatéh keu Nabi, beutapatéh keu lahé Nabi lé. Meunyoe lahé Nabi han tapatéh, kiban cara tapatéh keu Nabi. Ban han tapatéh keu lahé Nabi Teungku, ujong-ujong mulod-mulod salah. Maka ureuëng nyang han patéh keu lahé Nabi, beungéh keu mulod. Ureuëng nyang beungéh keu Maulud pada hakikatnya beungéh keu lahé Nabi. Keu lahé Nabi beungéh. Nyang keujeuet ureuëng peuhareuem Maulud, hanjeuet Maulud nyan beungéh keu lahé Nabi. Murtad ureuëng nyan, murtad kon tingkat pura-pura. Ipak abi dah, ipak gurée-gurée, utak cik-cik gurée ateueh balée. Ikeudeh siat dan nyang nyoe murtad talôn peugah ilôn kadang-kadang hana yakin ubeuet that ureuëng. Murtad, maka ureuëng-ureuëng nyang han peuhanjeuet Maulud murtad. Keu Nabi lahé beungéh, berarti beungéh keu Nabi. Mana ureuëng mantong tanyong inoe hat, Teungku, nyoe ceurita Maulud-Maulud nyang ka tapeugah i Aceh nyoe, Teungku. Ék na ayat, na hadis, nyan tanyong, nyan meunyoe nyan tanyong inoe hat, droeneuh adak HP gohlom Android. Meusinyal gohlom na. Lheueh bloe HP hana sinyal droeneuh. Pakon lôn peugah meunan? Allah neukheun, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Ureuëng nyang paleng yo keu Allah lam donya nyoe ulama. Jadi ulama nyoe Teungku ureuëng nyang geuakui lé Allah. Nabi neukheun, "Al ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Ulama umat lôn kheun Nabi Muhammad. Ulama umat lôn adalah lagée nabi Bani Israil. Jadi derajat ulama umat Nabi Muhammad lagée nabi Bani Israil. Soe ulama umat Nabi Muhammad? Nyang keu ulama-ulama lawét nyoe. Abu Kuta Krueng nyoe ulama. Abu Mudi nyoe ulama. Ha, meunyoe keunoe bak tanyoe Pak Abu Lilangkawi nyoe ulama. Ha, meunyoe meunan nyang keu ureuëng-ureuëng nyan seureuta ngon Nabi Teungku. Ngon Nabi. Soe peugah? Nabi Muhammad peugah, kon ureuëng cilek-cilek peugah. Ulama umat lôn saban ngon Nabi Bani Israil. Itu ujian lah, ya. Allahumma hawwilana wa la alaina, ya Allah. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal, ya Allah. Birahmatika ya arhamar. Ka? Meunyoe meunan Teungku ulama, nyang ulama ureuëng nyang geuakui lé Allah. Uroe nyoe ubena ulama-ulama, na ujeuen minan? Meunyoe ujeuen inan keunoe ukeue neuduek. Bukan ikeue na ujeuen. Ka, ka. Hana ureuëng nyoe geukab igoe lam ujeuen geuduek. Nyoe malam nyoe nyang deungoe dakwah nyang lam ujeuen nyoe cukôp raya geubri pahala Tuhan. Nyoe, ié ujeuen nyang rhot ateueh ulée Teungku lagée itreun ié ujeuen nyan lagée nyan geupeutreun desya daripada tuboh. Nah, nyan nyang kheun amin beu nyang duek lam ujeuen, nyang hana keunong ujeuen peue amin. Ka, ka. Meunyoe meunan ulama-ulama Teungku, aci neukalon. Ubena ulama nyoe mandum geukhauri Maulud. Ulama nyang paleng teukeunal di Aceh, Abuya Muda Wali almarhum, Allahummaghfir lahu. Abuya Muda Wali geukhauri Maulud, sampoe uroe nyoe di Labuhan Haji mantong bak dayah Abuya Muda Wali khauri Maulud. Nyan tapeutreun laju, tapeutreun ju mulai di Lamno, Aba Lamno khauri Maulud. Ho nyang taeu Abu di Bakongan geukhauri Maulud, dayah-dayah rayeuk di Aceh mandum khauri Maulud. Di Seulimum khauri Maulud. Keunoe bina ulama-ulama neu teungku-teungku dayah mandum khauri Maulud. Ya, meunyoe meunan Teungku hana payah tanyong hadis, hana payah tanyong ayat lé, ka jeuet ngon ureuëng nyan ju keu hadis. Meusti tanyong lé inoe bak droeneuh, toh hadis Maulud, neuseuôt ju Abu Langkawi. Itanyong lom nyang toh ayat Maulud Abu Kuta Krueng. Utanyong-tanyong, geudeh kajak ka tanyong, bék bak kée ka tanyong. Meunyoe meunan ata nyoe ka lheueh geutagun lé ulama-ulama meuploh thon lam dayah. Abu Lateuk. Ka lheueh geutagun lé ureuëng nyan, tinggai tugaih geutanyoe uroe nyoe hah babah uet. Tanyoe watée tajak bak khauri gob Teungku ibeuet sikaméng. Watée ibeuet sikaméng, bék tanyong gob teumagun. Bék tanyong na neuboh campli, na neuboh sira, na neuboh halia, na neuboh lada. Bék tanyong nyan lé, ka lheueh tagun lé gob, tugaih geutanyoe hah babah uet. Ék neuuet, neuuet, han ék neuuet, nyan lét ma neuh. Nyang bék peusalah gob tagun sikaméng. Kadang droeneuh asam urat, droeneuh darah tinggi hanjeuet sikaméng, bék neupajoh nyan. Droeneuh keudeh bak keurupuek keudeh, ideh neupajoh, bék peuhareuem sikaméng gob tagun. Droeneuh asam urat, bék neupeugah hareuem keurupuek mulieng, kamoe pidie nyan dum masak makanan. Droeneuh asam urat, hanjeuet keurupuek mulieng, droeneuh bék neupajoh nyan, bék peuhareuem keurupuek mulieng, kadang droeneuh cit kontak listrik nyang jeuet neupajoh. Nak namphom, eh? Meunyoe meunan Teungku, mulod nyang kana ka lheueh geutaguen lé ulama, bèk jak peuhareuem-hareuem. Na uroe nyoe ingin viral bak HP. Maulid itu mana dalilnya, mana hadisnya? Nabi tidak pernah melakukan, sahabat tidak pernah melakukan, itu haram, pelakunya masuk neraka, neraka ma kah beugöt. Kalau keudroe geuh. Ka pernah aku. Pada dayah pih pernah aku. Bayang meunan, Teungku. Jadi, mulod nyoe menyangkut dengan iman geutanyoe. Ya, meunan. Jadi, iman geutanyoe, Teungku, geutanyoe galak di keu mulod. Rupanya meunoe, Teungku, dalam udép tanyoe. Keu tanda-tanda ureueng meuiman dan cerita keu mulod. Geupeugah lé Nabi, ureueng meuiman nyoe lagèe eungkôt tacok lam ie. Tapeuteungoh eungkôt lam ie u darat, watèe trok u darat meulawan-lawan eungkôt nyan. Teuka hék meulawan-lawan, tacok tatiek lam ie lom. Susah peue seunang? Eungkôt teutrok lam ie susah peue seunang? Seunang. Pakon seunang? Teumpat ie. Karena ie nyan teumpat eungkôt. Keucuali nyang hana galak keu ie, eungkôt meusen. Eungkôt udép galak keu ie karena teumpat ie. Nyang keujeuet tanyoe nyoe na posisi droe maséng-maséng. Tacok keubeue saboh Teungku, taba bak binéh kubang. Nyan hana payah takheun bak keubeue dipersilakan pak keubeue lôk lam kubang. Adak hana tapersilakan di keubeue nyan kubang ilôk teumpat droe. Nyang bèk tahu leumo lam kubang, maté nyang item ku. Meunyoe meunan na teumpat droe maséng-maséng, lôn tanyong bak droeneuh, ci neujaweueb sigoe, bui pat teumpat? Lam uteuen. Bui nyan cit lam uteuen teumpat nyan. Maka tanyoe na teumpat droe maséng-maséng. Ureueng meuiman teumpat droe geuh meuseujid. Hana hék tapeugah ureueng meuiman u meuseujid. Ureueng meuiman bak dayah teumpat karena hinan untuk ngat jeuet geuseumayang, ngat geuturi Tuhan. Hana hék tapeugah ureueng meuiman u dayah. Ureueng meuiman khauri mulod nyoe karena cinta keu Nabi, hana meususah pih tapeugah bak mulod. Ureueng meuiman taba bak majeulis taklim, meususah teutan, bèk peugah pengumuman bru peunoh ureueng. Nyan di teumpat droe maséng-maséng, nyang hék di meunoe ku. Tamupakat di gampông tanyoe nyoe, tagunci pintoe rumoh mandum. Tapakat teuk ban saboh gampông, gunci pintoe rumoh, talét bui saboh. Ramé-ramé talét bui, tabuka pintoe meuseujid, tapeulôp bui lam meuseujid. Ék tamong? Ék tamong? Han, pakon? Kon teumpat ie. Bui teumpat droe lam uteuen ku, tapakat lam meuseujid, bui maté ma hai tamong kon teumpat. Nyang keujeuet tapakat ureueng hana meuiman tamong u meuseujid, keu lagèe nyan ju. Peue ka geubuet that? Kon teumpat. Tacok geuh nyan, taikat aki-aki taba keudéh u meuseujid, trok tatiek lam meuseujid, wah mong blah meunan seutrok. Tapareksa darah 80, igob laén 160, han seutrok. Nya, rupanya teumpat droe maséng-maséng. Nyang meunan hana susah udép tanyoe ku. Ya, meunyoe tanyoe memang na dasar iman lagèe haba nyan dayah kana cit tajak aju. Tapi meunyoe nyang kon meuiman lagèe haba nyan, sipageue ngon dayah ku. Sipageue ngon dayah, meusigoe hantom geujak u dayah. Ya, ijak gob, tanyong-tanyong, peugah bak gob, "Sagai nyan dayah kamoe, ya, Bati kamoe, ya, Abi kamoe, ya, Walid kamoe." Aduh, tanyong-tanyong nyan, meusigoe tan ngon Walid nyan, ngon Abi, ngon Bati nyan, nyan nyang keunan nyang hana nyan. Tunyok-tunyok sagai. Maka hadirin yang berbahagia, ka tacerita teuk mulod malam nyoe. Pakon tapeurayeuk mulod Nabi? Nyan. Rupanya Nabi Muhammad ka geupeumulia lé Allah. Dikala ka geupeumulia Nabi, meugeupeumulia teuk peue mantong nyang meusangkot ngon Nabi. Na deungoe mi? Peue mantong nyang meusangkot ngon Nabi mandum mulia geupeugah Tuhan. Contoh meunoe ku. Allah Taala geupeumulia Quran. Quran na mulia? Mulia. Kulét leumo na mulia? Kok pane mulia kulét leumo, lheueh tacaéng, tatiek inan teungku, ék teureungga, meunyoe malam iteumeung lé asèe, peurae lé asèe. Tapi kulét leumo nyang hana mulia nyan cicok rhah beugleh. Adèe beutho, cok peugöt keu lapék Quran, mulia bukan? Mulia. Poh 3 malam, poh 4 malam, poh 5 malam, ureueng beuet Quran bai cok, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim." Geucok geucom Quran. Ban geucom Quran ka meucom kulét leumo. Pakon meucom kulét leumo, imeungon ngon Quran. Tapi cicok kulét leumo nyan adèe Abu Tho peugah keu tambo i meulasah. Siteungoh 4 ihambo lé ureuëng tu. Malam, siteungoh 4 malam icok ajak aneuk muda teungku, itajo keunoe meulasah, ieu kayèe hana meureumpok, iteumeung goe peunyampoh meuipoh teuk tambo. Puang-puang, puang-puang mipéh tambo. Sangkira jih peugah haba, itanyong lé kulét leumo, "Hai bang, peue buet teungoh 4 neupoh kèe?" Teuôt lé ureuëng poh, "Ka meungalong ngon tambo ma, keu nyoe sawo." Sawo man sawo keupeue neupoh kèe, ka meungalong kulét leumo ngon tambo, cit ka meungalong ngon Quran, ka kucom keu. Nyang keujeuet udeb tanyoe nyoe trok bak ngon na fungsi. Maka meungon teungku, meungon ngon ureuëng nyang gét, ngat gét geutanyoe. Na peureulèe jaroe geutanyoe beuicom lé gob, kana ureuëng tetrok ambi geuh, abati tanyoe ban troh ureuëng nyoe teuteugom jaroe ka meunoe. Ibalek-balek icom. Na peureulèe jaroe tanyoe beuicom meunan. Hana payah beuet ré meunyoe nyan peureulèe. Hana payah beuet ku. Tameungon laju ngon ureuëng nyang seuréng icom jaroe lé gob. Soe nyang seuréng icom jaroe lé gob? Abu nyang pat bak nyoe, Abu Langkawi. Ngon Abu Langkawi meungon ju. Jak ju i sampéng Abu Langkawi, beusajan tajak, beusabe tajak. Jaroe tanyoe teungku tasak ju lam geutiek, lam geutiek geuh nyan, jaroe geuh nyan tawa ju meunoe. Ho, nyang geujak, Abu teuh geujak, Abu kan ka trok lam kawan ramé, ka iteugom jaroe Abu. Bai teugom jaroe Abu, ibalek-balek jaroe Abu, jaroe tanyoe cit ka lam geutiek Abu, tajok ju jaroe tanyoe teuka. Ban lam kawan ramé nyan ka iteumeung silap meulhèe droe ku. Jaroe Abu lhèe goe ibalek-balek, jaroe tanyoe dua goe. Tinggai ibalek jaroe tanyoe, tinggai lam até, lheueh nyan cirét geuh hana. Eh? Tapi singoh watèe hana lé tajak ngon Abu teungku, jangankan jaroe, meusaleuem hana soe beuet. Pakon ka putôh koneksi bahasa awaknyan. Hana lé jaringan ngon nyan, ci beujaringan ngon nyan. Meunyoe meunan supaya tanyoe mulia, tameungon ngon ureuëng mulia ku. Man meunyoe tameungon ngon agen sabu-sabu teungku, hana payah piep, hana payah peubloe, teulet peulisi awai tanyoe bloe. Padahai peue urusan nyoe tameungon ngon jih. Meunyoe meunan dalam udeb nyan meunan ku. Ngon mita hebat geutanyoe teungku, hebat geutanyoe karena hebat ngon. Ngon soe ngon tu? Mulia kamoe murid teungku karena gurèe, gurèe hebat kamoe. Hebat gurèe kon hebat kamoe, gurèe meucarông. Adak meukon carông gurèe hana carông kamoe. Pakon ipeumulia kamoe gurèe meuipeumulia lé gob. Meunyoe meunan udeb nyoe. Saidina Ali, na lôn peugah reuka ceurita nyan mi. Hai nyoe barô phon tajak pajan tapeugah rai droeneuh. Saidina Ali teungku, kan paling mulia Saidina Ali kan, lumboi sa sahabat Nabi nyang keudua. Saidina Ali nyoe cit ureuëng nyang paling hayeue watèe nyan Saidina Ali. Ali nyan meulintèe Nabi lom meukawen, peurumoh Saidina Ali, soe dah? Fatimah, ha? Ha? Ah, kan? Meunyoe meunan, cit kalon, Saidina Ali nyoe bak saboh uroe teungku di masa Saidina Ali nyang keusigoe ngon Saidina Umar. Saidina Umar. Rupanya Saidina Umar beuhe that ureuëng, beuhe Saidina Umar, Saidina Ali pih cukôp beuhe. Cuman beda-beda beuhe ureuëng nyan ku. Meunyoe Saidina Ali, meunyoe basa dia meunoe ku. Saidina Ali meusi nyoe contoh. Bak keudè nyan na meukat chip nyoe jinoe ku. Meusi lawét nyoe meukat chip. Meunyoe Saidina Ali ban geuteupeue geujak ju keunan ku geutumbok meja peta dua, geutampa ureuëng sagai. Pum, geutampa ureuëng inan. Nyang meunan meusi. Di Saidina Umar laén lom ku. Beuhe cit Saidina Umar. Di Saidina Umar kon tingkat tumbok meja patah dua, ureuëng geupoh geuplè minyeuk geutot keudè lam deungoe teuk. Nyan ban kha Umar. Jadi sampai trok bak ayat Umar nyoe kon geutanom aneuk geu udeb-udeb ku kan. Yoh golom tamong Islam kon udeb-udeb tanom aneuk, tanom aneuk, aneuk droe lom kon aneuk gob. Maka cukôp kha ureuëng meunan beuhe. Rupanya karena Saidina Umar lagèe nyan teungku, bak saboh uroe Saidina Ali nyoe geumeudoa bak Allah. Geumeudoa lé Saidina Ali meunoe teungku. Ingat Saidina Ali Umar beuhe that, ureuëng beuhe that kram krum ureuëng meunyoe basa geutanyoe. Geumeudoa lé Saidina Ali bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe teukeudi awai meuninggai Umar ngon lôn, awai Umar meuninggai, neubi ya Allah Tuhanku lôn beudeuh lôn kalon Umar nyoe lam kubu, ya Allah. Beudeuh lôn kalon." Na teuingat dalam hati kecil Saidina Ali, meunyoe basa geutanyoe geuneuk kalon Umar watèe ngon meureumpok Mungkar Nangkir kiban. Meunyoe uroe nyoe di donya dubnan ka Umar, watée meureumpok Mungkar Nakir, ék geujeuet meunan, meunan teuingat, dak masa tanyoe lagée keu lucu-lucu teuingat tu. Ingat Saidina Ali, geulakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe awai meuninggai Umar, beudeuh lôn kalon lam kubu teugeuseuôt Mungkar Nakir." Rupanya dudoe trok geudoa Saidina Ali, awai Umar meuninggai. Watée meuninggai Umar Teungku, lam kubu meutrok Mungkar Nakir. Trok Mungkar Nakir. Ata na ureuëng nyang hana trok Mungkar Nakir Teungku lam donya nyoe, na ureuëng nyang hana geujak Mungkar Nakir, nan tutoe. Na, keu Nabi Muhammad tu. Laén mandum geujak Mungkar Nakir, tapi nyang hana geujak bak Nabi Muhammad tu. Sebab pakon? Bak Nabi Muhammad meusti geujak Mungkar Nakir. Peue keuneuk tanyong, cini teumikir dia. Pertanyaan lam kubu kan, "Man rabbuka wa man nabiyuka?" Meusti bak Nabi Muhammad geujak Mungkar Nakir, ban geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Geuseuôt Nabi Muhammad, "Allahu Rabbi." Ka jeuet nyan saboh. Pertanyaan kedua kiban keuneuk tanyong di muka. "Wa man nabiyuka?" Soe nabi? Meusti nyan geutanyong bak Nabi Muhammad, hana payah geuseuôt Nabi Muhammad. Geukheun nyan Mungkar Nakir silop han geuteumeung cok. Geukheun Nabi Muhammad, "Peue hana katusoe lôn nyoe pasal geutanyoe Meukah pih bak lôn na," kan? Pasal keuneuk tanyong mai Mungkar Nakir, nyang keujeuet keu Nabi Muhammad hana geujak Mungkar Nakir. Tapi bak Saidina Umar geujak. Watée geujak bak Saidina Umar, geutanyong lagée geutanyong bak tanyoe cit. Tanyong lé Mungkar, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Tu'oh lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi." Allah Tuhan lôn. Tanyong nyang keudua lé Mungkar, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Nyan watée tanyong soe nabi Teungku, beungéh Umar. Bruh geubeudôh lam kubu. Meukeudeuh di malaikat. Geukheun bak malaikat, "Soe nabi ka nyang bak lôn? Lôn ureuëng jak sajan nabi, sijeungkai hantom jiôh ngon nabi. Seunang lam prang lôn sajan nabi, kubu-kubu sampéng nabi, ka tanyong soe nabi." Geudhôt Mungkar, mi Mungkar maté geuh. Teuingat malaikat Mungkar, meujuta ka manusia kutanyong, gohlom na keujadian lagée. Beudôh Mungkar geujak lampôh bak Tuhan, "Ya Allah, ada apa Mungkar? Ya Allah, cukup gawat ureuëng nyan, ya Allah. Meujuta ka manusia kutanyong, hantom peureunah keujadian idhôt lôn, tapi lôn meuhia ku. Teuh kutanyong soe nabi, peugah jih ureuëng sajan nabi nyang jak ngon nabi." Soe geutanyong lé Allah? Umar bin Khattab. Dak masa nyoe geujaweueb lé Allah Taala, "Ikah pih hana meusoe-soe ureuëng lé jak tanyong. Ka jak ureuëng laén keudeh." Ha, lagée jih kubu Saidina Umar ka sampéng Nabi kan. Ureuëng jak sajan Nabi, ureuëng nyang paleng benci keu Nabi jameun yoh gohlom tamong Islam, tapi teududoe geupeugah lé Allah nyang éh di sampéng Nabi tu. Masya Allah. Ya, beuna. Rupanya Umar nyoe beuhe geudhôt Mungkar nan tukon. Nan tukon. Kan beuhe droe bu. Usyik, beuhe kareuna ngon. Nabi ngon. Ya, kareuna ngon Nabi ngon geujeuet dhôt Mungkar ku. Nyang geujeuet tanyoe beuhe tanyoe ngon ku. Itanyoe meusti ngon ngon Kapolda, nyang ngon Kapolda ci meungon beugét ngon Kapolda. Sai meureumpok Kapolda, sai na jép kupi, beuôk poto lé, siap lé, peuék bak IG, bak Instagram, peuék bak Facebook, lagi ngopi deungon Kapolda. Ngopi bareng di keudè cikgu lam Seulawah. Ya kan? Hana pre-pre nyang peuék ngon Kapolda. Nyang meunyoe ngon Kapolda gét teungku hana yum Kapolsek ah. Ya kan? Yak sweeping lé Kapolsek bak jalan teungku, talakée pupok. Tabuka kaca, tadhôt lom. Tabrak nanti mati kau. Tabrak mati kau. Ha, kan? Pakon tajeuet dhôt Kapolsek ngon Kapolda. Meunan ngon Kapolda. Teuma tanyoe ngon cit ngon imum duson, soe taneuk dhôt. Nya, meunan. Rupanya hebat geutanyoe meunyoe geutanyoe tameungon ngon ureuëng rayeuk, maka dalam udeb peungaroh ngon ku. Jadi tapuwoe teuk bak sot, Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, dikala Nabi geupeumulia, geupeumulialah uroe lahé Nabi. Jadi peue mantong nyang meunyangkot ngon Nabi geupeumulia lé Allah. Aci neueu sidroe ureuëng watée ka geupeumulia Tuhan. Ban geupeumulia sidroe ureuëng nyan peue ata nyang meunyangkot bak ureuëng nyan mulia. Lôn tanyong bak droeneuh hai mi, silop Swallow inoe gampông nyoe, meulasah lhée nyoe, lhée meulasah, peue meulasah lhée nyoe? Ah, meulasah lhée. Lôn tanyong bak droeneuh, silop Swallow padum yum inoe? 10 ribèe. Yum tilop Swallow 10 ribèe, tapi nyan meunurot sôk-sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Kuta Krueng sôk, ulama sôk, nyan Abu Tumin Blang Bladeh sôk tilop nyan teungku. Abuya Mutawalli sôk tilop Swallow nyan. Nyang meuhai yum tilop nyan. Maka ban geujak-geujak bak rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Abu langkah u rumoh sab, na ureueng mat bak jaroe peutamong Abu, cap geusuet tilop. Nyan trok bak tilop na ureueng tijik tu. Cok tilop-tilop dalam peutamong. Nyan ci teuk sab geusuet tilop, jak ureueng laén aki beumeulabo bacut bloh ju di tilop nyan. Nyang teungoh tabloh nyan itimong tumbok di lé gob bak muka tu. Tum itumbok, nyang tumbok tanyoe nyan ureueng hana seumayang lom tumbok. Seumayang hantom, tapi karena tabloh tilop Abu ipoh tu. Ha, ikeu laju ulok-ulok that ka. Tilop-tilop Abu ka bloh. Ha, meuhai tilop Swallow nyan icok u dalam ipeutamong lé gob. Nyan neukalon kon Swallow meuhai, ureueng sôk meuhai yum. Ha, beudôh tanyoe bloe ateueh tilop Swallow nyan, ci neueu tak-tak tanyoe bloe Swallow tajak u meulasah ngon kalkulator payah takira gadôh. Wah, kira lé. Tapi gadôh. Han tu'oh peugah pih tilop nyan, tatuléh bak tilop nyan, tilop ini pakai CCTV, jangan curi, nyan icok. Hana icu tilop, icok leumbôi. Leumbôi tilop icok. Dia tajak leumbôi siblah, dia tawoe leumbôi kureueng, dua boh jimeucu leumbôi. Nah, hai tem mulia, tanyoe hana mulia, kon tilop hana mulia. Aci neukalon tupi nyang na bak ulèe kamoe. Padum yum tupi nyang na bak ulèe kamoe agam nyoe ka hana leubeh bak 50 ribèe, 35, 40, 50 jih. Tapi meunyoe keunong bak Abu Lam Kawe, nyang tumpu bak ulèe Abu Lam Kawe, geutupi meuhai yum. Nyang geuseumeubeuet Abu, geusuet tupi, geupeuduek ikeue, neujeuet lingkeue ateueh tupi Abu nyan. Neujeuet. Pat tajeuet keu lhèe mètè tawèe, ngon lagèe ureueng poh hawa keuneuk laboh buka lé laôt. Ya teuh kan geutupi, ya teuh ureueng poh tupi, ya teuh. Meunyoe tanyoe sôk teungku bak wifi poh 3 malam nonton bola, sôk tupi duek nonton bola, bak teuh hai, tamong ngon meusigoe ikôb ngon ulèe, tupi-tupi sigoe, puak ikôb. Ikeu lé ngon, "Eh, cingku, tupi-tupi u luwa geulawa." Ha, ni. Rupanya di saat ka mulia tanyoe, mulia tupi, trok bak silop meunan. Jadi Nabi Muhammad trok bak silop geupeumulia lé Allah. Silop Nabi geupeumulia. Bak saboh watèe teungku Nabi Musa, Nabi Musa nyoe jipeugah haba langsong ngon Allah. "Wa kallamallahu Musa taklima." Keu dali peue roh? Bak sifeuet 20, dali peue? Dali kidam. Dah gurèe na dali kidam, eh? Buet dali kidam tu, ka salah gurèe peue? Dalil kalam. Kalam, "Wa kallamallahu Musa taklima." Kalam meututoe. Allah Taala geumeututoe ngon Nabi Musa. Bak saboh uroe, i Nabi Musa teungku geuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina, mungkin Masjidil Aqsa. Watèe geuneuk tamong lam masjid Nabi Musa teungku na silop bak gaki. Watèe meubeuet gaki keuneuk tamong lam masjid, Allah geukheun bak Nabi Musa, "Musa!" "Na lôn, ya Allah." "Sut silop. Bèk peutamong silop lam masjid. Leubeh mulia masjid ngon silop gata. Sut silop." Meubruh sut silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Tapi Nabi Muhammad teungku watèe geu-Isra dan Mi'raj neuék u laôt droeneuh. Hana deungoe nyoe? Keu ék u langèt. Soe mulia langèt ngon bumoe? Siribèe goe mulia langèt. Pakon mulia langèt? Sabab i langèt teungku hana najih, ubena najih i bumoe. I langèt hana ureueng peubuet maksiet, ubena ureueng peubuet maksiet di bumoe. Karena langèt mulia, nyang tinggai bak langèt makhluk-makhluk mulia. Soe makhluk mulia? Malaikat mulia, malaikat tinggai langèt. Nabi mulia, maka nabi-nabi nyan na i langèt. Watèe Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad meureumpok ngon nabi-nabi dum. Nabi Adam meureumpok, Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Idris, Nabi Musa, Nabi Ibrahim meureumpok di bak langèt. Ya, karena langèt teumpat mulia. Jadi Nabi Muhammad watèe geuék u langèt teungku ngon silop geuék. Ngon silop. Padahai langèt cukup mulia, ngon silop geuék. Langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, langèt keulimong, langèt keunam, trok bak langèt nyang keutujôh. Watèe trok bak langèt nyang keutujôh, bak langèt keutujôh nyan na aras. Bak aras nyan na kursi, na loh, na kalam. Bak aras nyan na bak kayèe raya sibak beunama Sidratul Muntaha. Indaha geupeugah lam Quran Jannatul Ma'wa. Di sampéng nyan na syurga Jannatul Ma'wa. Ma'wa. Meunyoe meunan syeuruga pih teumpat mulia i langét. Langét. Meunyoe meunan teumpat mulia i langét, syeuruga i langét. Meunyoe meunan muphom laju nuraka pat? Pat nuraka? Hana pat dah. I miyueb, i miyueb bumoe. Nyang keujeuet geupeugah lam Quran, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Kemudian kami kembalikan mereka kepada tempat sebawah-bawah tempat. U miyueb aspal, asfala safilin, aspal. Aspal ka i miyueb. Jadi jak bak jalan aspal pat. Ubot ulée aspal, helm ulée. Meunyoe meunan nuraka miyueb, han keujeuet syeuruga i langét. Maka Nabi Muhammad watée trok bak aras, bak aras nyan dum malaikat-malaikat mukarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Karena teumpat nyan mulia, malaikat dum hinan, Nabi tanyoe watée trok bak aras nyan geusuet silop, geusuet silop. Teungoh geusuet-suet silop, Allah neukheun, "Muhammad." "Na lôn, ya Allah." "Bék suet silop. Bloh aras nyan ngon silop gata, gilho aras nyan ngon silop gata. Leubeh mulia ata yue tapak aki gata ngon aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya. Dak meukon karena gata meuaras ita nyan Muhammad. Bloh aras nyan ngon silop gata." Maka Nabi neuék di ateueh aras ngon silop. Ya, ni nyan dup mulia silop Nabi Muhammad. Maka na ureuëng tanyong jeuet khauri mulod teungku, payah tamah khauri lom nyang khuet droe. Itanyong lé ureuëng peue khauri sabe-sabe memperingati silop Nabi Muhammad. Ngon donya nyoe leubeh mulia silop Nabi Muhammad. Meunyoe lam kitab nyang geupeugah lé Abu Kumala, teungku cit geupeugah gamba-gamba lom gamba silop. Na taneu'eu silop Nabi Muhammad? Ci neu'eu bak ulée ureuëng agam, ya, kana nyang sôk-sôk tupi lagée Sirul Mubtadin, nyang geuh tupi-tupi haji, ya, kana nyang model meugamba, meunoe garéh, meunoe, teuh tapeudong gamba nyan, teuh taeu lagée meuseujid, na lagée pintoe geureubang meuseujid, kana? Lagée pintoe kosen meunan. Ya, nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad, maka peuduek bak ulée. Man peujeuet peuduek bak ulée tanyoe, rupanya aras tempat yang tinggi. Bak manusia, aras nyan rakson keupala. Ya, ulée, maka ulée, bak ulée nyang manyang, walaupun tanyoe na ulée laén nunggu miyueb. Ulée teuôt muphom. Tapi tapeuduek bak ulée nyang manyang. Ya, negara. Peuduek silop Nabi Muhammad nyang tababa, ya, itu silop Nabi Muhammad nunggu. Nyan ban mulia Nabi Muhammad, watée ka geupeumulia Nabi Muhammad lé Allah, geupeumulia trok bak silop Nabi Muhammad. Nyang meunan teungku pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi, Nabi geupeumulia lé Allah, geupeumulialah uroe lahé. Uroe lam donya nyoe nyang mulia-mulia, ci neu'eu lôn peugah keu uroe lé, enteuk ngat tatupat dasar. Na uroe-uroe nyang paleng mulia, teungku, nyang paleng mulia lam donya nyoe nyan keuh uroe lahé Nabi. Keu soe mulia nyan? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad, teungku, nyang mulia kon uroe lahé geuh. Toh cit uroe nyang paleng mulia keu Nabi Muhammad? Isra dan Mi'raj. Pakon mulia Isra dan Mi'raj keu Nabi Muhammad? Karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulée. Jadi, melihat Allah itu nikmat yang tidak tertandingi. Melebihi bak Nabi daripada uroe lahé geuh. Leubeh nyan karena meureumpok ngon Allah. Maka keu Nabi pribadi nyang paleng gét Isra Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gét lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng ngon Lailatul Qadar soe gét, teungku? Gét lahé Nabi, meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Maka nyang paleng gét lahé Nabi, alheuh nyan Isra dan Mi'raj, alheuh nyan Lailatul Qadar, nyang paleng gét. Alheuh nyan teuh lom nyang paleng gét, barô teududoe lheueh Lailatul Qadar nisfu Sya'ban. Peue ta nisfu Sya'ban? Nisfu siteungoh, Sya'ban siteungoh daripada buleuen Sya'ban. Berarti meunyoe buleuen Sya'ban, sibuleuen 30 uroe, malam ke-15. Ya, itamong malam ke-16 nisfu, ya, malam nyan, malam 15 nyan, nisfu Sya'ban, nyan malam nyang paleng gét. Peue ta keulebihan nisfu nyan? Dalam kitab An-Nawadir, nyoe payah peugah nan kitab, sabab lam dayah bék meuhi bangai that lôn nah. Ya. Dalam kitab An-Nawadir geupeugah, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet seupôt that-that, seupôt that. Pakon seupôt? Karena watée nyan ka gohlom na listrik, ngku beda ngon tanyoe uroe nyoe. Listrik gohlom na, senter gohlom na, deku gohlom na, sapeue na, mu kon susah that watée nyan. Tanyoe uroe nyoe teuh maté lampu na senter. Ban tajak lagée kamoe agam ni lhée boh senter. Ya, bak keh na senter, bak HP na senter, dia lihat senter droe tu saboh. Senter ulée, han, bék ho laén teuingat. I Nabi Isa pane senter. Ban geujak geukalon ateueh bukét Teungku, na cahya ateueh bukét, putéh cahya. Putéh, maken geupandang geukalon lagak aju-aju cahya nyan. Rupanya beudôh Nabi Isa geuék ju ateueh bukét lam seupôt nyang geujak ju watée ka toe Teungku, aneuk batée rupanya. Aneuk batée raya bulat. Rupanya geupandang ateueh batée nyan, maken geupandang meubreuet-breuet, meubreuet-breuet, tari laju-laju. Sehingga teungoh neukalon-kalon nyan Allah neutanyong bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub, bahasa geutanyoe na hireuen teuk. Oh, hireuen that ya Allah. Hantom lôn kalon dubnoe lagak batée nyoe meucahya. Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh hireuen lom?" "Peureulée, ya Allah." "Ci kalon lom ateueh batée nyan, ci kalon bupah." Kalon lé Nabi Isa. Teungoh neukalon nyan, duek beukah dua. Teuplah dua batée nyan. Watée batée teuplah dua, rupanya lam batée nyan na ureuëng. Ureuëng nyan geumat tungkat bak jaroe. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Na boh anggor. Geubri saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue taneupubuet inan droeneuh? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah, lôn ibadat keu Allah." Neuibadat nyoe. Mai droeneuh pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam lam aneuk batée? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée malam seupôt u dalam. Trok dalam seupôt lam aneuk batée. Watée uroe peungeuh teumbôh cahya itamong lam batée, tanda uroe." Rupanya cahya teumbôh lam batée. Nyang keujeuet awak meu'amé lincin ureuëng nyang kon nyan hana pré teuntée lam kantong. Sai kana batée ka lhôh, suap ban teumbôh nyoe lagak. Kan? Teumbôh cahya lam batée. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Ma ta'kul, peue taneupajoh droeneuh inan?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat lôn nyoe, nyoe teubiet makanan." Jadi uroe nyoe boh anggor geuteubiet lé Allah. Singoh laén lom, lusa laén lom, tiep uroe meutuka-tuka geubri lé Allah. Tanyong Nabi Isa, "Ma tasyrub, peue taneujieb droeneuh?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe pih teubiet ié, teubiet susu, teubiet peue nyang hawa." Masya Allah. Geutanyong lom lé Nabi Isa, "Munzu kam ta'budullah fi hadzal hajar?" Pajan ka neuibadat droeneuh lam aneuk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah," 400 thon. 400 thon geuibadat lam aneuk batée. Rupanya watée 400 thon geujaweueb, teukeujot Nabi Isa. Masya Allah. Hana geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan. Sabab 400 thon ibadat. Geubalah, geubalek geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Ureuëng nyoe 400 thon lam aneuk batée geuibadat. Ék na ureuëng laén nyang leubeh bak nyoe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad. Simalam jiibadat umat Muhammad malam nisfu Sya'ban, leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Krie geumoe Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya lôn, ya Allah, seunang that lôn, ya Allah, meunyoe neupeugét lôn jeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Beujeuet keu geutanyoe lagée geutanyoe keu umat Muhammad, kon keu Nabi Muhammad geulakée beujeuet. Beujeuet keu umat Muhammad. Nyan dub rayeuk pahala geubri lé Allah keu umat Muhammad. Umat Muhammad, ayo buet Tuhan. Tanyoe taibadat 70 rakaat simalam-malam ku, ha, hasé ku. 70 rakaat. Soe keuneuk seumayang 70 rakaat retak tanyoe? 20 rakaat seumayang tarawih, meunyoe imum hana paih, imum-imum lam blang talakée tumpom. Boh meusti imum model meunoe droeneuh, neuyak buet. Nyoe contoh seumayang tarawih. Engku imum model teuh bang geudong hayun jaroe lé phon. Usalli. Usalli. Usalli sunat tarawih raka'ataini. Ada imam lillahi. Allah. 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 Geutah tré tamong nin. Allahu Akbar. Fatihah model mayun, alhamdulillahi rabbil alamin. Ma meunyoe nyan model Teungku Imum, teuh lheueh seumayang keu rot tatanyong. Padum tarawih layong Teungku Imum? Tu'oh Teungku Imum agak biasa, neuweuek Teungku Imum habéh. Teungoh cocok uroe teusambong lom. Nah, ni kan? Hai, tanyoe ka nyang arok tanyoe ka beutajam, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum. Nyan baru musah-musah likot. Pane ureueng. Awak droe teuh, awak meunasah lé. Pak jak beuet beureukat. Nyang wallahu a'lam, lhèe blang beuladeh, lhèe beuladeh blang. Bereh, bereh. Hai, ya, gét taék moto hai, seugeudeh, ha, tikongan hana dupai kau. Ikai bak Allahu Akbar, Allahu Akbar, teupeu na rumoh ghul. Ya kan? Ya, dia kata, oh, ya udah, hadirin yang berbahagia, ha, tamubuet tanyoe 20 rakaat, tamubuet lom 70 rakaat. Tapi na nyang Allah Taala hana payah seumayang geubi, hana payah meuta seumayang, pi geubi pahala 70 rakaat seumayang sunat nyan. Toh cerita kiban cara anggu, beudôh jak bak beuet. Pat nyang na majlis taklim, pat nyang na dayah, beudôh jak ju bak beuet, ngku hana peue that karab sunat jih keunoe jak. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk ngku. Jarak beuet sagai mantong. Beudôh jak ju na bati teungoh beuet nyan jak ju ngku. Ha. Hai teungku lôn hanjeuet ku kitab, ngku hanjeuet na kitab, neumai kitab mantong trok nan neubuka ju neuduek ju bak teungoh ju neulop ju. Tayong bak bati pura-pura tayong lom, bai padub bati. Wartu neulop ju na, oh, empat nyang idong-idong ni. Oh, laén ron. Teukang kanangan di sampéng hanjeuet, kai buka lagi. Meusti ngon di sampéng pih hanjeuet, tayong lé ngon tang teuh, neuculok, neucara tunyok jih limong neuk neujaroe, na ngon keudroe. Oh, laén ron, maka pahala bak kitab, kana lé phon. Hanya neu ju kitab, walaupun kon inan, kana pahala dia. Ya, baca, baca, si ka bati baca. Ureueng nyoe balek baca ideh, teungku baca ideh, ada dua keudroe. Oi, lôn teungku hanjeuet ku malèe, ku lagèe-lagèe nyang seubab hanjeuet. Hanjeuet ngon hana kitab, neumé buku neutuléh. Neudeungoe lé, tuléh lé. Hai teungku meukutuléh hanjeuet lé ka tuha, teungku mata na deuh lé, hana neumé kitab, hana neumé buku, neumé bantai, dan neujak peue ka susah. Cok bantai that julang keunan piek, keunan assalamualaikum, waalaikumsalam, tu kau meujaroe cok. Tengok lah bati ho ya. Lu ya apa bati bantai. Rayeuk dak kitab alah bati. Uben nan tanyong apa di utai. Lu bati lumo dak bati ba lumo iblang bati. Antang lagèe mah yun ayun kumot teungoh bati neupeuem bati gèt batago tu. Aduh, ya batago keudroe tu. Bati tu buet tengok tak sama plah. Gak nyan lhèe ôn kitab, tengok lhèe ôn bapeue lheueh. Bak tagoe na. Pulang dari tumbon tu angén ya, tapi tapi. Ya ureueng tumbon, tumbon teuh teungoh ku. Ilôn kali lôn ya, teungoh tapi ureueng tumbon tu. Lôn woe malam, dia lé, ya, lôn, di moto, bak galon, pulang moto bak galon. Jamok tak jan. Lôn kalon na musala na. Lôn jak tamong dalam musala, lôn kalon ramé ureueng teungoh-teungoh na. Ban lôn jak tamong dalam, lôn kalon na ureueng kok tumbon sidroe teungoh, na ubit raya ureueng kok. Dia geuéh geuh nyang gulôn duek sampéng nyan, lagèe taéh bak kurnia ko. Kursi lagèe bak mesin kurnia. Simalam beungoh hana teungoh ku ilôn. Sira lôn duek lôn teumike, "Ya Allah, lôn simalam ngon gobnyan han teungeut lôn, ya Allah, peurumoh gobnyan meuthon ngon gobnyan paki teungeut." Nyang model na saboh. Atau na geukheun lé peurumoh bèk neupajoh lok lé bang kali. Bukan lé peubuet ka keunan, cerita molot ka keu gob itu. Itu na ureueng peugah, bèk peugah-peugah keu gob meuku. Hana kupeugah nan hai bangai. Nyan, nyan, hanjeuet peugah, ka keu sapeue hanjeuet peugah. Ka. Aci nigel. Ka. Oh, ka trok cerita. Aneuk dua ni. Oh, taék bak beuet bunoe. Taduek tagoe. Teungoh yôh ting su glah kai beuet kupi, tajaga-jaga aju beuet kupi keunoe dua ni. Aja kupi dawa aju. Ita nyang lega, "Ai, ya, keunan bak beuet 70 rakaat seumayang sunat." Ya. Utak rayeuk pahala umat-umat. Nyoe duek ureueng nyoe, nyoe malam nyoe empat duek lam bon dah. Nyoe bali teun ujeuen nyan meunyoe deuh pahala bak Allah ka kiban lé pahala nyoe. Taduek lam dayah malam nyoe teuma lagi ada aneuk daripada to taduek-duek mantong nyoe pih kana pahala. Nyoe tajak u dayah. Aku luar biasa keulebihan na bak dayah bak ureueng beuet. Aci teungku kalon lam kitab Matla'il Badrin. Lôn hana manyang buah kitab, buah manyang lôn hana kubeuet, kutakot droeneuh pih hana deungoe deungoe. Lam kitab Matla'il Badrin, tatanyong beuet-beuet meulasah sabe-sabe tuha teuh keunan. "Iza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman min makabiri tilkal qaryah." Hadis Nabi. "Iza marra muta'allim," apabila lewat aneuk miet beuet, i lewat lam gampông keudroe, hi lewat, "yarfa'ullahul adzaba," geupinah azeub lé Allah, "arba'ina yauman," 40 uroe. 40 uroe geupinah azeub. "Mim makabiri tilkal qaryah," dari kubu-kubu nyang na lam gampông nyan, pinah azeub lé Allah 40 uroe nyan lewat. Sigoe lewat 40 uroe. Meunyoe le lewat, ka le pren ku. Mana gampông tanyoe cit kana dayah-dayah? Han teupeue pih pré tapi-tapi ureueng lam kubu. Nyang keujeuet ureueng nyang na lam kubu lam gampông nyoe, kok teunang até, kok keudroe lam kubu hana teupeue pih. Geupinah tu idua. 40 uroe nyoe kana dayah-dayah teungku, sabe na ureueng beuet pré, total pré lam kubu. Keudroe nyoe na jaringan wifi teungku, meu'en Facebook dan tang kiamat keudroe. Nyoe hana patéh tes maté nyoe talom bah. Hadis Nabi nyan hana patéh, lam kitab pun ka sebut dah. Nah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe teuk bunoe kelebihan, ternyata kelebihan uroe nyang paleng gét di antaranya nisfu Sya'ban. Alheuh nyan talom malam nyang paleng gét lam donya nyoe. Dilheueh nisfu Sya'ban barô Asyura. Peue Asyura? 10 buleuen Muharram. Uroe nyang ke-10 daripada Muharram. Peue peristiwa Asyura? Meunyoe tatu simalam beungoh, ha, boh Asyura. Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng tobat Nabi Adam 10 Muharram. Alheuh nyan wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt 10 Muharram. Akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai 10 Muharram. Kasyafad dhari an Ayub, geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram. Le that peristiwa 10 Muharram. Akhraja Yusuf minas sijjin, teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Khalaqallahu Jibril, geupeugét Jibril 10 Muharram. Khalaqallahu fihid dunya, geupeugét donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Awai that itreun ujeuen keunoe u bumoe nyoe 10 Muharram. Ya. Le that, khalaqallahu lauh wal qalam, geupeugét lauh, kalam, aras dan sebagainya juga 10 Muharram. Ya, ghufira li Daud dzambihi, geupeuamphon dosa Nabi Daud 10 Muharram. Le that gum 10 Muharram nyan. Ha, meunyoe meunan peristiwa, lheueh Asyura, lheueh nisfu Sya'ban, malam nyang paleng gét Asyura. Dalam malam nyang paleng gét lam donya nyoe, nyang terakhir bèk panyang that lé adalah malam Jumat. Pakon gét malam Jumat nyoe? Ternyata geupeugét lam kitab, kiamat donya uroe Jumat. Kiamat donya uroe Jumat. Singoh peue uroe? Senin. Senin, Selasa, Rabu, Hamèh, peuet uroe teuk. Mak ék pasti kiamat uroe Jumat? Pasti. Lam kitab meunan meutuléh. Mak ék kiamat Jumat nyoe nunggu? Nyan hana pasti. Tapi kiamat uroe Jumat, teuma hana peugah tanggai teuka. Nyang keujeuet jameun di meulasah lhèe nyoe nunggu, di meulasah lhèe nyoe, nyoe peraturan jameun di meulasah lhèe nyoe peraturan awai that. Mak pakon teupeue nunggu, kiban teupeue lôn gampông nyoe. Nyoe, ilôn nunggu simpang lhèe cit idéh Tualang Cut, tapi lôn inoe keuluwarga lôn, empat keuluwarga lôn, Pak Bang Mae. Ureueng Lampôh Awé, seperti Abu Ibrahim almarhum, ureueng nyoe, nyoe keuluwarga lé lôn, empat-empat nyoe ente. Ya, maka lôn ureueng inoe, nyoe peraturan nyang na lam gampông nyoe jameun, uroe malam Jumat han jijak u laôt. Nyoe jameun, lawét nyoe lé, seulama keuchik nyoe lé na beurubah ka. Malam Jumat han jijak u laôt. Meunyoe nyang toe ngon glé han jijak u glé. Uroe Jumat han jijak u glé. Uroe Jumat nunggu meunyoe han troh tawoe hareuem musafir han jijak beuna geutanyoe. Ya, han jijak u blang, han jijak meu-ueh teuh uroe Jumat jameun. Nyang geupeugah pakon ngat geujak ureueng meuseujid. Ngat geujak ureueng meuseujid. Pakon ku siteukeudi kiamat donya tanyoe na i meuseujid. Ka gét tanyoe husnul khatimah. Maka malam Jumat jameun peuraturan meulasah lhèe. Malam Jumat beuet Yasin. Malam Jumat dalail khairat. Malam Jumat samadiyah. Malam Jumat majlis taklim. Malam Jumat khauri keu aneuk yatim. Asai malam-malam Jumat. Peugét malam Jumat. Ya. Pakon? Karena uroe Jumat kiamat leupah. Mah hana geupeugét tanggai, pakon hana geupeugét tanggai, supaya udeb tanyoe leubeh beurhati-hati. Meunyoe kon Jumat ukeue nyoe kiamat, kadang Jumat ukeue. Meunyoe kon Jumat ukeue, Jumat ukeue lom. Meunyoe kon 2022, kadang 2023 atau 2024. Mah pakon hana buet tanggai nunggu saban ngon teulahé tanyoe. Aci neueu tajak bak saboh rumoh ituléh nan tanggal lahé tanggai 20 buleuen 8 2000 meusi. Na ipeugét tanggal mati? Na? Tanggal mati na ituléh? Hana, pat tuléh tanggal mati bak jrat. Pakon tuléh bak jrat, ka mati. Ma pakon watèe lahé hana ipeugét tanggai mati, hana meujan maté. Hana muphom tanggai. Ma pakon hana peugét tanggai Tuhan, supaya tanyoe hati-hati ngon maté. Meunyoe kon malam nyoe kadang singoh beungoh, meunyoe kon singoh beungoh kadang cot uroe, meunyoe kon cot uroe kadang seupôt singoh, meunyoe kon seupôt singoh malam singoh lom. Jadi hati-hati tanyoe. Saban lagèe rumoh tanyoe tapeugét rumoh. Tanyoe tapeugét rumoh na pintoe ngon jeundela. Nah, teuh malam na tagunci pintoe ngon jeundela? Keupeue gunci pintoe ngon jeundela teuh malam? Bék itamong pancuri. Pakon tiep-tiep malam tagunci pintoe, tagunci jeundela? Karena pancuri hana ipeugah tanggai itamong. Cit pancuri peugah tanggai itamong, insya Allah, meunyoe na mupanyang tanggai 18 lôn tamong rumoh droeneuh. Malam tanggai 17 mantong dah pintoe tu. Malam 18 tanggai tagunci, leupah nyan tabuka lom. Ya kan? Ya, karena hana tatujan itamong pancuri, maka tiep-tiep malam gunci, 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 gunci. Paih malam tuwoe, nyang keu malam nyan itamong. Geutanyoe meunan cit beuhati-hati, hati-hati. Na paih watée tuwoe, paih watée nyang kiamat, paki. Nyang keujeuet udeb nyoe beuhati-hati. Maka malam nyang paleng gét di antaranya malam Jumat. Nyang keujeuet peugah lam kitab tasawuf, setiap malam Jumat asoe donya nyoe keu inggu. Gunong-gunong, laôt-laôt, yoi. Pakon yoi? Yoi keu singoh kiamat. Ya, asoe donya nyoe yoi keu kiamat. Maka malam Jumat yoi asoe donya nyoe. Keucuali nyang keu tanyoe nyang na galak teuh keu malam Jumat. Tanyoe bak gob peue malam singoh? Malam Jumat. Yes! Nyan meunyoe taplah ulée, teuta-eu teulah ulée ureuëng ikheun yes nyan, nungku nyang salah-salah kon utak di dalam, luweue kolor hieng di dalam. Nah, tanyoe laén ngon pikeran. Meunyoe meunan ku nyoe urutan uroe-uroe gét ka. Tapuwoe lam bak thot. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gét dalam donya nyoe uroe lahé Nabi. Lahé Nabi nungku lagée Lailatul Qadar. Lagée Lailatul Qadar, keadaan alam jih saban ngon Lailatul Qadar. Cuma keulebihan jih lahé Nabi sagai. Lailatul Qadar nyoe meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Tapi lahé Nabi lagée Lailatul Qadar nungku. Watée malam lahé Nabi nungku seungab, seungu, meusaboh binatang hana meusu. Lailatul Qadar ka meunan kan? Watée malam Lailatul Qadar beureuet lam kitab nyan seungu, seungab, teunang, angén hana leupie that, su'um hana su'um that. Ya, meunan. Watée lahé Nabi nyan binatang meusaboh hana meusu. Watée lahé aneuk geutanyoe nungku asée meudroh yup moh. Teutap peulét asée nyan iplueng keudeh pakat asée laén lhée boh teuk isa lom keunoe. Watée lahé Nabi nungku Iblih meusaboh hana trok keunan. Troh malaikat neubuka sayeuep malaikat mandum. Budia-budia dari treun mandum jak preh lahé Nabi. Iblih meusaboh hana trok. Hanjeuet jak Iblih keunan. Maka Iblih bertanya-tanya, "Puta lé malam nyoe, puta lé?" Hana jiteupeue nungku keuadaan watée lahé Nabi. Iblih nyang na i langét ka hanjeuet treun lé. Nyan ban. Keujeuet lahé Nabi nungku hana mo nungku, hana mo. Ubena Nabi watée lahé hana geumo. Ban tanyoe pakon tamoe nungku, troh Iblih. Watée troh Iblih bak pusat iputa, iputa bak pusat. Nyang keujeuet mo aneuk miet, maka aneuk miet mo mandum. Uwa, uwa, uwa. Mandum aneuk miet meunan mo. Awak Aceh, uwa. Awak Cina, uwa. Awak Inggris, uwa. Awak Arab, uwa. Padahai bahasa ti laén, bak mo saban. Ada meuleh watée laén bahasa keu laén teurimong. Awak Aceh, uwa, uwa. Awak Jawa watée lahé piye riko, congono, congono. Watée lahé awak Arab, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu." Watée lahé awak Inggris, "I love you, I love you." Tapi kan mo mandum saban, uwa, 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 uwa. Itanyoe kan aneuk miet mantong mo nungku cit awai mai mo. Di ma nungku tin, aduh, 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 sakét that. Nyang meunyoe na ureuëng jak, jak teunyong teungoh lom. Nyang geuteu'oh, "Han lé, han lé, han lé, sakét that." Nyang meusti sakét, han lé. Watée lheueh lahé, tatanyong kiban lom, geuteu'oh, lom, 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 lom. Man geuteu'oh lé ureuëng, na ureuëng keu meunan, maka dan ni meunata lé na. Na lu, tatanyong bak dumbo ka aneuk miet lhée, dong kuinong ban lhée, hawa kuagam saboh teuk, kawa lom. Watée sakét peugah han ék lé. Ladôm na limong ka, limong kuagam ban limong, hawa kuinong saboh teuk, limong je kukop jra nyang ban limong nyang guna nyang kon rab pintoe mandum teubiet na nyang grok rab jeundela dua droe. Hai operasi kon rab jeundela grok. Pintoe droe ka lom. Aduh, aduh, aduh. Teubiet tu teukrek, "Mak oh, mak oh." Nyang tinggai keu mak lé phon. Padahai lakoe na sampéng, cukai lakoe bék mak keu lom, lakoe eu, lakoe eu. Ai, ko. Ai. Padahai sakét jiwak lakoe. Nyang keujeuet di Malaysia, di Malaysia na teumpat lé Malaysia. Apa na teumpat? Ka lewat mantak tari keunan. Di Malaysia nunggu rumah sakit bersalin, rumah sakit melahirkan, butai tuléh nan teupeu, rumah sakit korban ulah lelaki tuléh. Cit kadang-kadang kamoe agam ipeugah, "Ikei nak kuteuk rumah sakit, sakit até ku." Alah ku takot lheueh tateuk nyang hana meuwoe. Nah, ideh brat Malaysia tu. Ka? Rupanya itu nyoe sira sakét nyang takheun, "Ma, eh, ma, eh." Meunyoe tanyoe na iman, itu biet tu, "Allah, Allah." Ya, teuingat keu mak, teuingat keu Allah. Payah tanyoe teuka sakét teuingat keu Tuhan. Hikmah geupeusakét lé Allah bak umat Muhammad, ngat brat teuingat keu Tuhan. Maka bak ureueng meulasah lé hana geubi teunang mandum Tuhan geupeusakét lé. Na nyang teungoh-teungoh geupeuseunang, sab lé geupeugasien lé Allah. Nyang gasien wab lé geupeukaya. Keupeue ngat teuingat keu Allah. Tanyoe meunyoe udeb tanyoe seunang, sabe-sabe le péng, sabe-sabe nyan kureueng han teuingat keu Allah. Aci neueu contoh meunoe. Neubeudôh neubloe moto Pajero Sport saboh nyang ata lawét nyoe keunan nyang meuhai nyan. Bèk tapeugah Alphard ilèe. Pajero Sport ilèe 600 juta saboh. Droeneuh ka na mi? Neupeubloe rumoh-rumoh jih neubloe. Ban tabloe moto nyan taék di Abu Syik, di dalam Mayo, di dalam Punoh, moto keumeung jak Banda Aceh. Blak ipudeb, bai pudeb ku sab, tabeurangkat. Pudeb AC ku lupi, ya bai wangi luar biasa. Ipudeb di musik lam moto. Tung, tudung, tudung, tung, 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 tudung, tudung, tung. Tung, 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 tung. Nyang teungoh nyan, teungoh tu musik nyan, na ureueng meuratéb lam moto. Boh meutabah meulat bak kaca pion, uku supir, jak itulak keudeh supir, keudeh jak ibuah. Tung, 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 tung. Nyan na ureueng meuratéb, gulée meuapi-api, pane meuratéb. Pajan meuratéb, terot lam lhok. Geurubum ban sabah moto, "La ilaha illallah." Seuôt Abu Syik likot bèk tajam that. Bunoe 130 hana peugah bèk tajam. Nya, rupanya teuka meugeurubum ka teuingat keu Allah. Donya nyoe meunan peugah Tuhan. Nyoe neupeugah nyoe teunang, bèk na banjir, bèk na geumpa. Nya, han teupeue pih. Keudè idong ju kafé-kafé le laju teungku lalang blang ka idong kafé uroe nyoe. Padahai blang blang ureueng Islam. Iteumeung dong kafé. Ai pasang lampu ngon jai na wifi ureueng teutrok na bak keudè nyan maséng-maséng lalée bak meja droe di bak sagoe jih mandum HP saboh-saboh sapoe nyang laptop lalée ngon laptop lalée ngon chip macam lalée keudroe. Nyan na ureueng meuratéb, pajan meuratéb geuhayôn donya Tuhan. Hiet geumpa, baru, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, geumpa, geumpa." Nyan cok joh HP tuléh, "Geumpa." Nyan tuléh, ateueh nyan status geumpa nyan thon na komen. Ka 2 jeuem tuléh, "Pat geumpa?" Baru balah, "Na Saleh, Sigli." "Pusat jih pat?" "Pusat jih Grong-Grong." Pusat Grong-Grong, pruet keunoe, tak raya geumpa. Nyan barô meuratéb, meunyoe teuga lom geumpa, ramé lom ureueng meuratéb. Watèe tsunami Banda Aceh, geumpa lé, padum watèe, 8,7 atau 7,8. Watèe geumpa, geumpa ukuran reubah bak mé geumpa. Nyan geutajai ureueng meuratéb. Cina ipeunayong, sira iplueng meuratéb. Cina kon Islam meuratéb, sira iplueng lai, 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 lai. Peue lai ma keu lai. Ya. Meunyoe meunan, meunan geupeugah Tuhan. Rupanya teungku geupeusakét ngat teuingat keu Allah. Maka na ureueng watèe keuneuk meulahirkan, "Allah, Allah, Allah," geumoe. Nyan na mak geuh na, mak tuan lom, geugutu abau lé, "Aneuk, bèk kamoe lé, aneuk, aneuk meuratéb, aneuk, kakheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, bèk kamoe lé, aneuk, lakoe keuh ka limong goe, ka telepon aneuk cok, HP," nyang peugah geumoe. Ka dua droe ureueng bang. Na mak bidan ni nanggu, mak bidan pi geutu'oh keu, "Bèk kamoe mandum, bèk kamoe jih kukeureuja." Iya, peugah geumoe lom. Ya, habéh gura na até, até pi imo, imo até jih, ka imo trok até. Lahé namiet malam ku rupanya mugreb trok, trok burong, burong, burong imo. Imo trok, i burong pi lheueh seumayang mugreb, i seutèl laju teungku sampai poh 2 malam até imo wang un, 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 un. Ite burong laén mang peue kamoe itu, oi burong nyoe kiban, damoe agen chip ka lahé lom. Keujeuet teuh lahé tanyoe mandum geubuang. Lahé Nabi nyan na. Teulahé Nabi Muhammad seungab, teunang, seungut teulahé Nabi. Blak lahé Nabi. Teulahé Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah. Ya wiladatan muligan, kaleuhatan yoma sana. Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah. Itu nyang na nyang gadôh lam darah. Teuk ma bidan lahé ka lahé, neumia neumeuho darah jai that. Teuk bak ayah, teupeu ié keunoe beu, neumia ka lahé nam pat. Udah ya, peu ié saboh tima uma, bèk saboh tima nyoe jai that darah, ka teubiet darah batèe, siat teuk darah kayèe lom. Ija ka limong ôn ka habéh. Mangkiban cit sanio peuet. Tiram-tiram ngon sanio, bèk kaca kuam teuma neumia. Lahé Nabi hana. Keujeuet Nabi dia mandum geupeumulia Tuhan. Peue nyang na bak Nabi geupeumulia. Ie babah, ie babah Nabi geupeumulia. Ie babah mulia. Watèe neubeurangkat hijrah Nabi tanyoe ngon Abu Bakar neulôb lam saboh guha. Watèe neulôb lam guha nyan, teungku, rupanya watèe dudoe Nabi neukheun bak Abu Bakar, "Abu Bakar, na lôn ya Rasulullah. That geumeuteungoh that lôn nyoe, kareuna ka beuklam hana taéh." Ha, ka teungoh ikop Nabi malam, hana geuéh Nabi teungku, ka keuplueng rak jeuneula, meunyoe basa tanyoe teubiet ju rak jeuneula, Abu Bakar lôb lam guha. Teududoe ka hék teuteut-teuteut, awaknyan teududoe ka abéh iwoe musoh-musoh, neukheun bak Abu Bakar, "Nyoe sang keumeuteungoh that Abu Bakar, lôn éh that." "Gèt ya Rasulullah, keunoe bak leumong lôn na éh." Éh bak leumong Abu Bakar. Panyöt teudeungoe éh Nabi bak leumong Abu Bakar teungku. Ibeudôh uleue meuicoh di Nabi, icoh di Abu Bakar. Ibeudôh uleue pham icoh Abu Bakar. Geupeutheun lé Abu Bakar teungku kareuna Nabi na lam leumong, geupeutheun bèk meugok-gok, takot jaga Nabi. Bak peutheun nyan teungku bisa uleue iék ju-ju. Iék meukeumong di Abu Bakar. Ka keumong Abu Bakar bak peutheun sakét nyan ék teungku, bak peutheun ie mata hai. Rupanya teududoe teungku bak peutheun nyan rhot ie mata teungku meukeunong teuh bak muka Nabi keudeh. Tijoh bak muka Nabi, preuek teukeujot Nabi. Teukeujot Nabi neukalon ateueh Abu Bakar, "Geutanyoe nyang pakon Abu Bakar?" "Icoh lé uleue ya Rasulullah." "Ma peujeuet na teupeugah lôn, sayang that lôn kalon droeneuh ya Rasulullah." Oh, neubeudôh Nabi neuludah ie babah. Puh, geuludah ie babah. Geucok sampôh bak Abu Bakar. Abu Bakar nyang ka keumong geusampôh ie babah Nabi, lagèe that lom. Lagèe that puléh ku, lagèe hana meuri sapeue pih. Hana ie babah Nabi. Geusampôh bak ureueng keumong lagèe that, ie babah nyoe tasampôh bak ureueng lagèe that keumong. Beda-beda tipih. Nabi dia. Peue lom keulebihan Nabi tanyoe. Hai silop kali tapeugah bunoe ie babah. Darah, darah Nabi geupeumulia Tuhan. Trok bak darah geupeumulia. Bak saboh watèe Nabi teungku neubeukam. Beukam, watèe beukam nyan peuteubiet darah lam tuboh. Pasoe lam kaca. Jadi pasoe lam kaca neuhôi ureueng sidroe sahabat. "Keunoe jak ilèe." "Ada apa ya Rasulullah?" "Ah, kacok darah nyoe sigoe kasom bèk na ureueng kalon beuh. Bu bèk na meusidroe pih ureueng kalon." "Gèt ya Rasulullah." Geucok ju darah nyan meugeupuplueng lé ureueng nyan. Teuma di Arab teungku kon beda ngon bak tanyoe. Di tanyoe na bak pisang, na bak nyoe, na bak jih, na bak mulieng jih, teuh asom likot nyan. Di Arab kon peungeuh na gelang blang ju peungeuh. Paléng-paléng bukét batèe sagai. Ingat di ureueng nyan, nyoe ho tasom, nyoe pat tasom. Teugeuneuek som likot bukét, geutakot na ibeulah di bukét jih na ureueng lu. Geubaplueng-baplueng tu darah nyan, ni ho kusom, ho kusom. Teungoh geubaplueng-baplueng, tinggai geuh. Nabi pernah neukheun, "Soe mantong darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah ureueng nyan. Meunyoe meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka," kheun Nabi. Tinggai di lé ureueng nyan. Nyoe darah Nabi ka na bak jaroe lôn. Kiban cara meujampu ngon darah lôn? Ai nak meujampu, payah tajép, tinggai. Teubeudôh geucok darah Nabi meukeujép teuk. Lheueh geujép geucok plôk-plôk geuboh ju. Meunyoe bèk taboh lé kalau habéh ie. Geujak bak Nabi lom. Geutanyong Nabi, "Ka lheueh neusom?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureueng kalon?" "Meusidroe tan teukalon." "Man pat neusom?" "Lam pruet lôn." "Pakriban neupeugah?" "Lôn jép." "Ma keupeue tajép?" "Hana peugah droeneuh, ya Rasulullah. Meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka. Maka lôn jép ka meujampu darah droe ngon darah lôn. Ma kiban lé lôn, ya Rasulullah?" Lagèe nyan ju. Hai kiban lagèe nyan, mulai detik nyoe, saat nyoe, gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Ya, ni kelebihan darah Nabi. Ka, peue lom? Trok bak iek ngon ék Nabi geupeumulia, ya Tuhan. Nang tham nyoe ka troh keunan tacerita, sang hana payah peugah peue laén. Hai ka trok bak iek ngon ék, peue payah peugah lom. Mak ék na iek ngon ék Nabi geupeumulia, tiep uroe takheun bak dayah cit hana pré kamoe kheun dayah. Lheueh dayah mugreb kan lam ya talem ka tuta nyan kan. Ini ujong keunoe, neutoe iek ék beukeusantan, meunan taulan tapeurcaya, neutoh iek ngon ék hana beukas. Pakon hana beukas? Watée geutoh iek Nabi Teungku, iôt lé bumoe. Watée geutoh ék Nabi, iôt lé bumoe. Pakon iôt lé bumoe? Meunoe Teungku. Di Arab nyan kan jameun ka lheueh hana lagée WC geutanyoe, Teungku, na WC, tanyoe na kloset, ban tatoh keudeh kalang hinoe, tatoh keudeh ija ék, keudeh keudroe ék, keudeh transfer ju keudroe. Cuman meunyoe bahasa Nabi jameun yôh gohlom na WC lagée nyan, kum sitoh ék pat geutoh teuma, keu payah toh likot-likot batée meunyoe bahasa tanyoe. Karena teuhah meunan keu payah jak likot batée, meunyoe sab lé geutoh ék Nabi Teungku. Ibeudôh ureueng laén ka roh ijak keunan keu kayu ék Nabi, roh itanyong bak ngon teupoh ék lé nyoe. Itu lé ngon sang ék Nabi nyoe. Ban ikheun meunan nyoe sang ék Nabi, sang-sang jeuet keu hina Nabi. Maka ék Nabi Teungku watée geutoh iôt lé bumoe. Siap geutoh ék Nabi, teugom lé bumoe, hap iôt. Nyan ban ék Nabi geupeumulia lé Allah. Maka beda that ngon ék tanyoe. Itanyoe ukuran lheueh tatoh maté naleueng han gadôh ék. Paléng-paléng berubah warna sagai, dari warna kekuning-kuningan sampai warna kepisang salean. Itam ni sagai. Nyang gura ék tanyoe lheueh tatoh Teungku tapeutaba keu manok, manok han ék pajoh. Takheun bak manok pajoh, soi manok lakée meu'ah bang. Na manok saboh ka roh cok-cok dua goe Teungku ka teulanjur, ka meuramah. Baroekon manok tekong. Rupanya di pajoh ék han jikong lé. Itanyong lé ngon, pakon lé ho mikée lé ku pajoh ék bang nyan meulaén. Tekong kong lagée muthu lam rukong, scatter, scatter, scatter. Oh, ék awak muka cit pajoh. Ya kan? Itanyoe uroe nyoe watée tapeugah keu chip nyan teuntang keumayang-mayang. Ha. Lôn tanyong bak droeneuh, pajoh bui hareuem peue han? Hareuem. Meusti bék tapajoh bui nyan tapeubloe? Hareuem. Meunyoe meunan ata hareuem ku, meusti tapeugah meunoe. Ureueng pajoh korupsi hareuem peue han? Hareuem. Meusti bék geupajoh geuteken-teken ipajoh igob? Hareuem. Meunyoe meunan hareuem pajoh korupsi ngon hareuem pajoh bui na saban? Saban hareuem. Inoe meu'en chip nyan judi, judi nyan hareuem peue han? Hareuem. Bukai inoe bék tameu'en, tameukat? Hareuem. Meunyoe meunan meu'en chip ngon awak pajoh bui ngon peubloe bui na saban? Apa? Nyang keu nyang buet. Nyang keu nyang buet. Meunyoe meunan uroe nyoe meusti na ureueng meu'en chip, hana peue peugah meu'en chip lé. Oh, ma deungon pajoh sibui, bang. Mana keudè-keudè na meukat chip, neugusok aju. Le lagoe bui lawai yau. Mana saban ni? Apa? Neu beuh. Manok haleue kan? Manok ka haleue. Meusti taneuk pajoh manok nyan. Ék jeuet pajoh udeb-udeb. Ha. Kiban cara untuk pajoh manok nyan payah sie lé kan? Ha, sie lagée geupeurunoe lam kitab. Cok sikin beuputôh maréh, ya. Lheueh sie beuputôh maréh, itanyoe tagun, lheueh tagun pajoh haleue. Manok haleue cara jih sie beuputôh maréh, tagun barô pajoh haleue ka. Sidroe pancuri icue manok. Lheueh icue manok teungku, icok manok nyan isie. Ipajoh. Manok nyan hareuem bukon? Ka lheueh isie taku-taku putôh maréh itagun ipajoh. Haleue apa hareuem? Hareuem. Meunyoe meunan bak pancuri, hana payah sie lé manok, pajoh udeb-udeb saban ukoh. Ho pancuri-pancuri ka. Payah tapeugah pengumuman. Manok nyang neucue dak neusie that neupajoh teutap hareuem. Meunyoe meunan hana payah sie lé. Meunyoe hawa keuneuk pajoh, udeb-udeb jipajoh lagée meuruwa. Saban jih ukoh. Ya. Meunyoe meunan ata hareuem saban jih. Sedikit emas lagée lam kitab, sedikit emas dan banyaknya emas bak sôk bak kamoe agam, hareuem. Meunyoe meunan ureueng agam neukheun ilong hana BO sagai, keu incin sagai. Hareuem cit saban jih. Ya, meunan. Meunyoe meunan ata hareuem saban ju dosa mandum hareuem ju. Ya, walaupun teuk na leubeh kureueng inan. Ya, meunan. Meunyoe meunan pajoh bui teungku, meukat bui, meu'en chip, ata hareuem ya, saban huköm. Maka hadirin yang berbahagia, kai deh. Tapuwoe teuh bak that, ci neukalon Nabi bunoe. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe trok bak iék ngon ék geupeumulia lé Allah. Ya. Alèh nyan peue ta lom geupeumulia bak Nabi tanyoe. Trok bak nan Nabi geupeumulia lé Allah. Nyoe bèk tapeugah laén, nan-nan mulia. Jadi Nabi Muhammad Teungku sigohlom lahé ka viral nan meunyoe basa tanyoe. Lam kitab Zabur ka geuseubut nan Nabi, lam kitab Taurat ka na nan Muhammad, lam kitab Injil pih ka na nan Nabi Muhammad. Ubena lat batat kayèe batèe lam donya nyoe cit ka ipreh-preh Nabi Muhammad. Pajan geupeulahé lé Allah Nabi Muhammad. Walaupun awai geupeugöt donya-donya lé Allah dudoe peugöt Muhammad, tapi geupeugöt donya nyoe lé Allah dan asoe donya gara-gara geuneuk peugöt Nabi Muhammad. Ya. Awai geupeugöt Nur Muhammad lé Allah. Jadi nan Nabi Muhammad nyoe mulia. Dubna mulia nan Nabi Muhammad. Ha, meusi teukeudi neukhanduri rumoh, boh khauri udeb, boh khauri maté Teungku. Nyan neuundang sidroe ureuëng trok pajoh khauri nyan beuna nan Muhammad lam kawan. Nak beureukat khauri. Nan deungoe? Beuna nyang nan Muhammad. Tapi bèk Muhammad meusambông ujong. Nan phon Muhammad meusambông ujong? Muhammad Ramli. Bèk pakai Ramli. Muhammad Yunus. Bèk pakai Yunus. Beu Muhammad ju mantong. Ya, beuna. Itanyoe teuka ramé-ramé aneuk miet rumoh, Teungku neuboh nan saboh aneuk, nan Muhammad. Ya, beuna nan Muhammad saboh lam kawan. Oh, ramé that lam gampông meunasah lé Muhammad, bah beuramé keudéh. Boh ju nan Muhammad, meusinan aneuk miet ka meutujoh lapan, boh nan saboh Muhammad. Nyang agam, bèk nyang inong, nyang inong gura that, teuka rayeuk teungoh, itanyoe gob pane neuwoe ka amat. Ya, boh nan Muhammad. Artinya, watèe taboh nan Muhammad, han jeuet ejek-ejek. Nyan nyang seuring bak tanyoe, sabab tanyoe sifeuet tanyoe lagèe nyan Teungku. Ha, bak ka taboh nan Muhammad, nyang bak aneuk tanyoe cit ka iji ejek lé aneuk tanyoe Muhammad, bheng tu geuntot tu jeuet kameng. Han jeuet kheun nyan desya. Nyang peugah peurunoe bak aneuk peugah bèk ejek-ejek, ya. Nyan nan Nabi Muhammad, salah-salah reu keu murtad, keu meunyoe nyang meucikot nyang keu Muhammad Nabi murtad, keu kaya ejek-ejek nan Nabi, ya. Ha, peugah bak Nabi. Sabab pakon lôn peugah meunan, sifeuet geutanyoe ureuëng Aceh Teungku, ata gob han taejek, tadroe taejek. Meunyoe ata gob hana taejek, lagu dia lagu gob hana taejek, iteubiet lagu Ayu Ting Ting, "Ke mana, ke mana, ke mana, ke mana?" Bahasa gob, bahasa Aceh ka ho. Na tom takheun ngon bahasa droe teuh, ho, ho, ho. Hana kan? Han taejek ni sabab lagu gob. Meunyoe Jawa dakwah lagèe nyoe meusi duek ateueh kursi, ka jameun ka igoe-igoe ateueh kursi duek nyoe, tapi meunyoe Aceh taduek ateueh kursi nyan kana meunyoe na ipeuék bak HP teungoh ikomen lé ureueng. Ka peutuha-tuha droe. Aneh teungku nyang cit ka lapée ni tu macam ya je. Igoe laén ka iéh ri dakwah, tanyoe taduek mantong hanjeuet. Ka aneh ureueng. Lagu tu dak keu lagu droe tu dia je. Anu maté jadi keu lagu Aceh tu. Ka bunoe ka hawa aku. Tu na lagak pane lagak tu mulai phon mulut dan mubuet sampai noh hak nak piok-piok. Ka, cina buet lagu Aceh. Nyoe lagu nyoe lé soe karang jameun tapi viral tu. Nyoe lagu nyoe jameun teugeukheun lam prang Teungku, ibeudôh seumangat prang. Meusi ureueng inong lagak su geukheun rumoh geuayôn aneuk Teungku. Aneuk teungeut mama, ayah-ayah pantan. Cit gèt lagu nyoe, tapi cit meunoe ku até takheun ejek deh ureueng cit deungoe beuet lagu nyoe, gèt lagu nyoe. Meusi takheun ni sampai Teungku Imum, deungoe Teungku Imum. Hai lam dayah takheun lagu nyoe, dak tanyong inoe lheueh lôn kheun nyan, dak tanyong bak abi gèt lagu nyan gèt geuseuôt. Cit neueu apa? Lagu. Ha, kan lagu sikureueng buleuen lagu nyan tak viral, sikureueng buleuen. Di gampông lôn 6 buleuen keujadian, hana peugah hana viral. Kan? Cit deungoe lagu jameun, lagu jameun. Lheueh soe karang. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugang di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ha, ini kan ureueng tuot, kami. Meujampu mirah. Putéh kuneng meujampu mirah, gajah, meukeun gajah ma geupeulara. Ini kepala aku. Putéh kuneng, kaméng-kaméng toh, toh, model nyan. Cit keumangat ejek, lagu droe watèe. Maka tanyoe keu nyan teungku droe watèe taejek, agama droe watèe taejek, dakwah droe watèe taejek, nyang keuban sifeuet ureueng Aceh ureueng. Ata gob mana taejek? Na ureuëng lôn kalon bak Facebook nyoe watée peuék dakwah lôn, ituléh nan teungku nyan gadôh peugah dakwah. Kan peugah nyang nyoe-nyoe, teuh peugah bak jih meuhan jih. Meusti tatanyong bak jih nyang nyoe-nyoe peue ta cit ka peugah ikah, jih pih tai teupeue. Ipeugah teungku nyan gadôh peugah lawak, i kamoe bak dakwah na lawak. Keupeue ka protes kamoe? Nyang peugah lawak hana dakwah, pakon ka protes? Trok bak ayah ipeugah nyan teungku nyan ka meunyoe Jakarta lagée sule, lôn ipeugah lagée sule dakwah. Ipeugah dakwah lôn hana makna. Nyoe dub nan ka kupeugah hana makna, kawoe ka tieng bak ma keuh. Kadang ma kah leubeh hebat. Kepala aku. Kita peugah keu dakwah, peugah keu TikTok, keu lucu. Na sinong saboh, aneuk inong saboh, keunan meukat-meukat peutu bui. Lagak sinong nyan nunggu. Nyan sabe ejek-ejek lôn kala. Dari sinong nyan, lhèe pat gampông, lhèe Sigli nyoe. Lhèe Sigli. Pokok jih meukat peutu sinong nyan. Lagak ureueng nunggu ejek-ejek lôn. Nyoe meunyoe kudupak, u rumoh kujak bak ayah kuat lakèe. Kan kuat lakèe jih, kulakèe poh bak ayah. Nyoe daripada jih, na kuboh, kui kèe laén na tu. Meunoe-meunoe, bèk pike na soe tueng ku, ramé ureueng tu. Meuting kucèt, meuthap ibadah. Tang droeneuh khèk that kamoe teungku hana yum. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka. Hanjeuet-jeuet. Peue ta keulebihan Nabi nyoe, ci neueu nan mantong mulia. Nabi nyang peurtama neupeugah lé Allah peue Nabi, na teuingat nyoe? Nabi Adam. Ci neueu lôn peugah keu ceurita Nabi Adam nyoe keulebihan Nabi Muhammad. Abéh nyoe dakwah. Meunan geupeugah Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syeuruga. Nyoe singkat lôn peugah. Dua geuh lam syeuruga nyan. Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, Hawa, peue nyang Hawa pajoh laju. Nyoe kota nyang asoe syeuruga nyoe, nikmat syeuruga, nikmati laju. Tapi wala taqraba hadhihi syajarah. Nyoe bèk kaputoe droe keu bak-bak kayèe nyoe. Meunyoe kapajoh nyoe, wa takuna minadh dhalimin, gata ureueng zalim. Nyoe bok kayèe nyoe sagai bèk pajoh, laén pajoh." Gèt, ya Allah. Hari demi hari berlalu, minggu berganti, meunyoe basa geutanyoe. Rupanya trép bak trép, ilôp Iblih saboh lam syeuruga. Watèe nyan Iblih mantong udép paspor, jeuet tamong syeuruga. Minyak rayu teuh Nabi Adam. Irayu Nabi Adam, irayu hana geupajoh. Dudoe irayu Siti Hawa, yue pajoh. Ipeugah nyan Allah keuneuk peuteubiet gata lam syeuruga. Tapi meunyoe tatem pajoh boh kayèe nyoe, gata han geupeuteubiet. Nyoe boh kayèe nyoe boh khuldi. Khuldi nyan kekal, gata geupeukeukal. Tapi meunyoe han tapajoh geupeuteubiet. Ui, balek fakta lé Iblih. Rupanya teududoe pajoh Siti Hawa, teupajoh Siti Hawa, pajoh Nabi Adam. Nyang keujeuet, oh, teugoda lé Iblih bagah keunoe ureueng inong ngon kamoe agam. Dan reuloh kamoe agam nungku kon buet Iblih, buet ureueng inong. Ureueng inong ipeureuloh lé Iblih. Hana patéh raya droeneuh tapeugah. Aci neukalon contoh nungku. Nyang meunyoe irayu ureueng inong cit bagah that. Ibeudôh Iblih teungku irayu ureueng inong, ikheun bak ureueng inong, "Hai ureueng inong, kakoh ôk beupaneuk." Beudôh ureueng inong koh ôk teuk beupaneuk lagèe kamoe agam. Lagak ngku. Nyang keunoe aneuk dara ôk paneuk lagèe agam, meuagam keudeh hi lagak ngku. Ci beudôh tanyoe agam, peue panyang ôk geuh inong, ci meuhi burông tok-tok ngku. Ureueng agam panyang ôk, panyang ka lagak. Teudaku ôk ka panyang, ci meuhi burông pungo, yue beu teungku that hi pungo ngku. Nyoe kon beungèh kuku teungku nyang panyang ôk. Pih han lagak, tapi ureueng inong teupaneuk ôk lagak. Ureueng inong geuék honda kamoe agam, garang. Itanyoe ban taék gamba, honda meuinong bacut, hana gèt. Ureueng inong geusok bajèe oblong lagèe kamoe agam, pakèk bajèe paneuk sapai ureueng inong beulagèe kamoe agam, lagak. Ureueng inong pakèk iluweue lagèe ureueng agam, keunong iluweue li, lagak. Ureueng inong sôk sipatu lagèe kamoe agam, lagak. Beudôh tanyoe agam teungku ci teh sigoe sôk daster. Jak lam gampông, trok bak leumo iplueng. Ureueng inong geusôk iluweue agam, geujak bak jalan, hana gabuek gob. Ci beudôh tanyoe sôk rok ngku. Bèk tajak ngku lam kama manoe lé tasôk taeu keudroe teupeuntan. Hai tem ngku. Nyang mudah bak ureueng inong. Iblih mudah itamong bak ureueng inong. Lé itamong bak ureueng inong, ureueng inong peureuloh teuh kamoe. Meureuloh teuh teumandum bak Nabi Adam ka lagèe nyang keujadian. Rupanya nungku dudoe ka pajoh Nabi Adam. Lheueh pajoh nungku meuteusut teuh pakaian syeuruga, meuteulhon teuh bandua teulhon. Nyan keududoe Allah Taala hikmah nungku geupeugah lé Allah gara-gara pajoh nyan, ka keuh geupeugah teuh donya Tuhan. Geucok Nabi Adam. Nabi Adam ka geusôk pakai geucok ôn kayèe syeuruga peugöt balot ngon tom aurat. Geupeutreun Nabi Adam ngon Siti Hawa keunoe donya. Watèe geupeutreun geupeupisah lé Allah. Dalam riwayat, Nabi Adam di India, Siti Hawa keudéh u Jeddah geuti. Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun cit keunoe donya ngku. Di Iblih nyan meunan treun u donya watée kana laôt teungku, meunan geupeugah kana laôt-laôt. Di Iblih ban geupeutreun lé Allah Taala u laôt jijak. Phon-phon itreun Iblih dari syeuruga u laôt ijak. Nyan peugah ban deungoe nyoe, bèk enteuk ban ka salah peugah. Ilakoe nu ureueng jak u laôt, ban geuwoe i laôt singoh ka peugah, "Ama ka iwoe Iblih lom." Dan nyang ilakoe, "Soe peugah?" "Teungku Wahid malam baroe dakwah geupeugah Iblih u laôt ijak." Berarti droeneuh woe laôt Iblih lah. Beudôh lakoe droeneuh kon keudroe beungèh mita HP, kajak teror lom ka geutak-geulék ku. Maka ci deungoe beugöt, Iblih jak u laôt kajak keumawé ngu. Jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka keunong kutok Tuhan. Nabi Adam ka pajoh larangan Allah." Jak peugah keusalahan Nabi Adam lé Iblih bak eungkôt. Man pat-pat tadeungoe ceurita nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub. Ibeudôh Iblih jak peugah bak eungkôt, di eungkôt bak ideungoe eungkôt, rata eungkôt jak peugah, peugah-peugah ju, ma cepat that informasi teungku bak grup ibagi. Ban saboh laôt jiteupeue lé eungkôt. Rupanya bèk panyang lé teungku ceurita nyan, bèk sampoe troh u darat, maka Allah Taala geucok eungkôt meugeutarék di lidah teungku. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah eungkôt. Makhluk laén ka mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Leumo teungku ubé silop tuan lôn lidah. Keubeue cit bèk tanyong ubé silop lé radu raya lidah. Tapi eungkôt hana lidah teungku, hana patéh singoh beungoh talewat mugée ci neuhôi. Mugée, hai kabi eungkôt saboh nyang na lidah beuh. Beutôi lé mugée empat eungkôt cok lidah kèe neusuet, mah kusuet lidah droeneuh. Meunyoe meunan pakon geupinah lidah eungkôt, kareuna eungkôt galak peugah-peugah keu gob. Nyang keujeuet ureueng nyang galak peugah-peugah keusalahan gob, di akhirat geusuet lidah lé Tuhan. Nyang galak peugah keusalahan gob, di akhirat geusuet lidah. Nyang abéh yo teuka nyan, i donya geupeukreueh lidah. Lidah tidak bertulang, tapi lidah nyoe bisa kreueh meuleubèhi na tuleueng. Pajan geupeukreueh lidah? Watèe maté. Nyan nyang cukôp yo teuh. Ya awak kheun-kheun keu gob, nyang galak mupat-mupat gob, nyang kheun-kheun keusalahan gob, peugah keu gob. Nyang keujeuet nyan dakwah-dakwah lôn, ejek-ejek lôn, ejek aju, ejek aju. Asai bèk kudeungoe lôn peugah. Ha, ya, tapi beutingat keu watèe maté singoh kreueh lidah. Nyan nyang cukôp yo teuh. Allah peugah keu lôn peugah. Gara-gara galak mupat, kheun keusalahan Nabi, kheun keusalahan Nabati, peugah keusalahan gob. Ya, teungku hana paih ini itu, watèe maté geupeukreueh lidah. Udang Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Adak meujeuet takheun nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe nyang akhé daripada udép jimeukeun la ilaha illallah, cit tamong syeuruga. Tapi nyan hana jeuet takheun watèe maté. La ilaha illallah. Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geukheun Teungku Imum peue, oh, ma keuh, oh. La ilaha illallah. Itu mata dah. Oh. Teungku Imum, oh, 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 ka bunoe ka. Jadi maté man, kèe honda-honda gok pakai, oh. Beugöt, eh. Nyang galak-galak mupat. Ma mupat nyan na meucéh ngon haba jih, ngon jaroe mupat jih. Maka jipeujeuet ngon jaroe jeuet mupat ku. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Akan troh saboh uroe, lam Yasin geupeugah. Akan troh saboh uroe, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim," geugunci babah, "wa tukallimuna aidihim." Nyoe jaroe nyoe ipeugah haba nyoe. Jaroe ipeugah haba. Rupanya di akhirat jaroe ipeugah haba. I donya pih jeuet ipeugah haba jaroe. Kiban cara ipeugah haba jaroe teungku, ituléh jaroe ibaca lé gob. Maka mulai malam nyoe meunyoe droeneuh ureueng meuiman supaya bèk meukarat di akhirat, woe u rumoh nyang na Instagram, buka Instagram. Nyang na WA, buka WA, nyang na Facebook, buka Facebook, nyang na Twitter, buka, ci kalon puta nyang ka lheueh neutuléh. Nyang teupèh peurasaan gob, nyang meuhina gob, ubah, cok sampôh. Bagah-bagah laju. Bèk sampoe nyan jeuet keu saksi di akhirat. Istighfar bak Allah, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Nyang neutuléh keu gob, kadang na tuléh na, nyang pajoh laju péng desa, ngak raya pruet singoh, nyang keu soe neuniet, keu Pak Geuchik, beudôh sampôh nyang lakèe meu'ah bak Pak Geuchik. Oh, keudroe keuneuk kupeugah teungku, lakèe amphon, lakèe meu'ah bak lôn. Meukiban cara Teungku, kulakée meu'ah bak WA cit tuléh nan lakée meu'ah lôn keupada Teungku Wahid, kulakée meu'ah ka lheueh kukheun keu gobnyan, lheueh tuléh nan beudôh jak rumoh lôn deh, jak meureumpok ngon lôn. Man peue jeuet kujak bak rumoh droeneuh, ilôn sabab watée neukheun keu lôn hana kujak rumoh droeneuh, payah neujak droeneuh rumoh lôn. Ya lakée meu'ah, meunyoe kupeumeu'ah, kadang hana kupeumeu'ah, pakri ka keuhom ni droeneuh, brat nyan di akhirat. Ya, enteuk kadang meunyoe ka trok rumoh kupeugah syarat, syarat peumeu'ah bayeue 2 juta. Aku bayeue. Umam brat keu Teungku, ka brat neukheun. Meunyoe hana brat neukheun, hana trok 2 juta kadang. Brat buet kheun keu gau. Nya, neukalon. Maka hadirin yang berbahagia, ka, nya Iblih Teungku, Iblih. Alheuh nyan Nabi Allah Adam Teungku geuduek meugeumô teuk, geumo Nabi Adam meunan treun u donya nyoe geusujud Nabi Adam geumo sabe-sabe. Geulakée amphon bak Allah Taala. Ie mata Nabi Adam itreun ilée ka lagée krueng likot. Rupanya watée ka na binatang, jak jép lé binatang, ubak jép lé binatang, kok mangat ie mata Nabi Adam. Ipeugah sabe-sabe binatang, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe Nabi Adam, geupike Nabi Adam, jak jép Nabi Adam. Meugeulapor tu bak Allah, "Ya Allah, binatang nyan pih ka ijak-ijak lôn." Peue tai kheun? Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon bak jih mangat, bak lôn leubeh mangat." Leubeh mangat bak lôn daripada bak jih. Ie mata ureuëng nyang mo teuingat keu desya. Nyang keujeuet lam donya nyoe na padum-padum boh ie nyang paleng göt. Nyang peurtama ie teubiet bak jaroe Nabi. Nabi Muhammad pernah ureuëng watée muprang ka abéh grah geupeugah jaroe Teungku, teubiet ie bak jaroe Nabi, nyan ie nyang paleng göt lam donya. Nyang keudua, ie nyang paleng göt, ie teubiet bak gaki Nabi, kon Nabi Muhammad, Nabi Ismail, ie bak muglung-muglung teubiet ie mon Zam-Zam. Nyan nyang keudua nyang paleng göt. Nyang paleng göt lom nyang keulhée, na i gampông Meunasah Lhée. Tapi payah bak iteubiet. Peue ie Teungku? Ie mata nyang na bak mata umat Muhammad nyang iteubiet teuingat keu desya. Lôn tanyong bak droeneuh, meusti teukeudi tutong rumoh ngon peue tapeuleueh apui? Ngon ie, bék peue minyeuk Teungku hana teumeu teubiet. Meunyoe meunan leuen apui ngon ie, rupanya akhirat na apui, apui nuraka. Leuen apui nuraka di akhirat juga ngon ie. Peue ie? Ie mata ureuëng nyang mo teuingat keu desya. Ie mata umat Muhammad. Ku ék peuleuen apui nuraka nyang keujeuet ulée udeb nyoe peuleuen mo ngon khém. Meuretak tanyoe payah Teungku watée nyan. Ci woe rumoh teuk 15 menit, duek ngon peurumoh teuk, peuleueh lampu-lampu, duek ingat keu desya, beurô ie mata payah Teungku, sabab meuhai yum ie mata nyan. Meunyoe retak tanyoe teuingat keu desya, cit kon teumo teukhém. Meuteuduk hap, ha, beucukéh peurumoh, mampu neukhém. Tu'oh lakoe kiban teukhém, watée reubah lam blang, watée tameucawék dua, reubah ngon tangieng, ata-ata keunan. Meukhém dok peurumoh. Geutanyoe lakoe mampu takhém gata. Beutôi peurumoh kiban teukhém, watée reubah tangieng bak ateueng, ilôn watée ateueng, droeneuh ka laék geubeue reubah. Payah ingat keu desya beuteumo payah Teungku, payah. Meukiban cara jih Teungku, tapeugah-peugah ju ilée, teuingat, nyang tamu tapancéng-pancéng ju ilée, tapeugah-peugah ju. Meusti hai tem teumo Teungku tapancéng. Iji meunoe hai. Meusti tamong ie lam punyueng ngon peue tapeuteubiet. Ubak ngon obeng droeneuh. Anco punyueng dah. Ha, ie tacok ie laén dah pasal ngon teubiet ie nyang meunan ie mata desya ngon teubiet tapancéng ngon ie laén lé awai. Ngon ie mata laén lé tapancéng. Taduek deungon malam tapancéng ju, tapeugah-peugah ju lé. Bui teubiet, bui teubiet ie, hai tem Teungku peugah-peugah ju. Hai Teungku ka teukan malam, hai tem teubiet, pancéng, pancéng. Ingat keu laén lé, nyang paleng-paleng seudeh lé ingat ngon teubiet ie mata. Ingat pernah gadôh silop awai. Silop 300 ribèe kubloe sigoe kusuk, kujak u dayah watèe nyan gadôh silop limpak. Hai tem. Ingat lom. Pernah geupoh lé ayah watèe nyan. Geusumpah meulaneuen geutat na dayah droe ku. Ôk salah, sebuah malam hana kujak beuet, laneuen geusumpah. Tuan teh. Hai tem. Ingat lé ilom, pernah ipeungeut lé ngon watèe nyan. Imutang péng 1 juta, ipeugah 3 minggu, rupanya 8 thon hana ibayeue mai. Iji gadôh lé mutang, watèe imutang nyan leumiek takue bai bayeue, kreueh takue akée, rupanya ka hék bak gulakée hana imutang, hana ibayeue. Hai tem. Neuingat ju nyang paleng seudeh. Meunyoe tanyoe laén inong ka mudah that taingat ju nyang paleng seudeh, tiep malam di inbox, di WA watèe nyan. Ituléh sayang, udah tidur apa belum? Udah makan apa belum? Jangan lupa makan, nanti masuk angin. Kok perhatian jih keu lôn. Tiep-tiep malam, "Sayang, lagi ngapain?" Dua kali minggu tiga aku kirim paket keu jih. 17 GB aku kirim. 45 ribèe péng kujok keu jih. Tapi apa yang terjadi? Watèe hari pernikahan jih, pelaminannya, pelaminan begitu megah, cukup hebat pelamin. Cukup tari, cukup mewah, ilôn kujak bak jih meukawen. Kupike lôn nyang jeuet keu dara barô, ternyata lôn hanya undangan. Ah, karô meudah. Nyan tinggai tamah ju laén. Apa salahku, ya Allah? Apa salahku? Toh lagèe toh malaikat, kutrom keu agama keu kam cawek hai pungo. Tinggai tamah-tamah, ya Allah. Mungkin lôn, ya Allah, lôn hana kuseumayang. Ka tinggai, ka tinggai, hana seumayang. Watèe nyan kukuliah, ya Allah, bak kampus Uniga. Igleh kampus. Tamong poh 2:30, woe 6:30, ya Allah. Asa, ya Allah, meusigoe dan meuseumayang. Watèe keuneuk seumayang, ya Allah, ipakat pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh, itraktir. Ikèe pih sayang ku bakso ngon seumayang. Watèe nyan, ya Allah. Kusok siluweue geutat-geutat that, ya Allah. Han kusok, ku gob sok, roh ya bah ku. Nyoe bak droeneuh kupeugah, ya Allah. Bak gob han kujeuet peugah. Na nyang peureunah, ya Allah, dan ku cukôp geutai ku tu, ukuran ku tu geunteun na teubiet. Sebenarnya kon hai teubiet, ya Allah, na tuho teubiet. Oh Tuhan. Watèe nyan, oh, ku rebonding ngon tong kutoh ulèe, ya Allah. Sabab nyoe kutoh ulèe laén dahi, hana cocok. Tapi desya lôn, ya Allah, seumayang ku le tinggai, lé nyan hana kujak beuet. Rumoh ku di sampéng dayah, ya Allah. Padahai tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk, kuteupeue tiep malam kujak bak dakwah, tapi bak beuet lé pakon kutem jak. Haya lôn, ya Allah, uroe malam lam laôt, lam krông, ya Allah, hantom tho i luweue kolor. Geumita péng, ya Allah, geuhaju lôn bak jalan droeneuh, ya Allah, tapi teunyata lôn kon bak jalan droeneuh, kujak bak jalan pemerintah. Oh, Tuhan. Nya, watèe kamoe na keu karu ie mata desya teuh. Hana deungoe lé, ya? Lagèe lam teupeugah bak lam radio, hana soe deungoe. Ban karu ie mata, brum, ru ie mata. Nyoe keuh ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Nyoe keuh pangkai tanyoe dalam teutamong nuraka geucok ie mata nyoe, bram, geupreuk u ateueh, keunong bak muka, leupie bak dada, sat-sat lam gaki. Nya, itheun meuteugah minggu. Uma beutrép itheun teungku, beu le tamong. Nyang keujeuet ulama nyan le geumong ngon khem. Nya, maka payah na, payah. Di meunasah lé na ureueng inong geumoe ngon geudak raya, geumoe geudenden, geumoe geucik-geucik, payah jak rumoh geuh nyan. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Geudenden, geumoe ukak-kak igoe. Lakoe apa lé? Taloe takue kaya geupeubloe inong laén geubah. Gara-gara lakoe meukawen laén. Ya, ie mata nyan geutampong cit lé malaikat. Watèe geupreuk lam nuraka, lagèe geupreuk peurtama. Apo-apo laén keunan ya. Bukai lé. Meunyoe meunan Nabi Allah Adam ka geumoe, dudoe tinggai geuh, oh, man Siti Hawa ho nyan. Dalam riwayat Arab bèe 300 thon geumoe Nabi Adam, baru teuingat keu Siti, oh, ma beupeue tadong malam bak tajak tiak seudot nak Siti Hawa. Nyan keuh baru beudôh Nabi Adam jak. Mampu su teungku, su tapak Nabi Adam. Maraya keuh Nabi Adam raya? Meukriteria ureuëng, kriteria aki, kriteria aki, kriteria tapak, kriteria tapak, kriteria su, meunyoe ubeuet su. Nyang keu Nabi Adam, Upin dan Ipin lewat. Udah Nabi Adam jak, keue keudeh u barat. U barat keudeh keue. Menurut informasi, tanyoe ka lewat Padang Tiji. Jak, tapi Nabi Adam. Hana meusidroe manusia pih watée nyan. Uroe cukôp tarék, teungku, bak kayée tan timoh sibak, naleueng tan timoh siôn, teumpat tan meupayong hana. Uroe tutong meugeudum-geudum, masya Allah. Beudôh meuploh ribée thon jak, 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 sabé Nabi Allah Adam, trok lah u kota Meukah. Teuh trok Meukah, teungku, kalon teuh na bukét saboh, Bukét Manyang, teungku. Teuingat Nabi Allah Adam, bah taék di bukét nyoe, sang mudah takalon ureuëng di miyueb. Beudôh Nabi Adam ék di bukét nyan. Watée neuék di bukét Nabi Adam, neumeudoá. Nyoe basa tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah, ngon jodoh lôn, lôn that treb kamoe pisah kamoe, ya Allah." Meudeuh teuk titi awai deh. Ya, maka bukét bak neudong Nabi Allah Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue jabal? Jabal bukét, rahmah kasih sayang, bukét kasih, ya, nyang keujeuet meunyoe na neujak u haji, teungku, iba bak bukét nyan, bak Jabal Rahmah nyan. Ya, meunyoe trok keunan teungku, di ateueh bukét nyan na tugu saboh raya tugu. Tugu nyan. Ya, nyan watée lôn tuan jak ureuëng jih, lôn kalon ituléh pamflet, teungku, na pamflet ituléh, meunoe ituléh meunyoe basa tanyoe. Jangan corat-coret, hai bi cicu teungku. Ma meuta-ék watée taeu bak tugu nyan, ka peunoh iceue. Ituléh jangan coret-coret, tapi peunoh iceue lé gob. Saban lagée bak gampông nyoe ituléh bak rinyeun, batas suci, jangan naikkan sendal sepatu, teuta-eu keunan peunoh leuhok. Tuléh bak WC, jangan naikkan sendal sepatu, teuta-eu keunan leuhok meudumpu dah preh mai nyoe. Di ureuëng rupanya meunan ku ka meutuléh-tuléh nan, ureuëng jak tuléh nan jodoh nan tuléh ju, ya agam tuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong tuléh nan ureuëng agam, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, awak Arab tuléh, tuléh, tuléh mandum. Ilôn tuan ban troh keunan lôn, hana pat tuléh lé ku. Man lôn kalon tu ureuëng laén, ijak ituléh ju, ya teuh nyan ijeuet tuléh ku, ilôn hana jeuet. Lôn takot paih lôn tuléh nan jodoh, paih rot teujodoh gob, meurot teujodoh gob, keu lôn ka geubuet lôn ngon gob. Pai dam paké. Dam paké peubuet keudeh inoe dam paké hana meuwoe. Ya, rupanya nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh peudai. Geuyue Nabi Adam geumeudoa. Nyang keujeuet ureuëng asai ka lheueh tuléh-tuléh, ka duek bak sagoe batée, gura raya batée bebe kurusi nyoe bak sagoe duek na meudoa nyoe. Ya, meudoa. Peue meudoa, nyang keu lakée jodoh lagée Nabi Adam. Nyan nyang muda-muda, nyang muda-muda nyan meunoe meudoa, ku nyan ka lôn prediksi. Nyang muda-muda meunoe meudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah." Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih. Nyan teuh gadih. Tak teulayu dah mandum hi ko. Mana tu lewat nyoe nyang ka limong boh ni miet peubuléh keunéng raya agaknya nyang gadih pat dah tu. Nyang gadih-gadih meunan-meunan, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah." Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Nyang tuha-tuha nyang ka na peurumoh, trok na lakée cit. Mampu lakée nunggu, lakée jodoh, mangkana nunggu, lakée tamah. Nyang peurumoh bi likot, gaya keu geumeudoa teuk keu bak peurumoh nyoe, amin beuraya kheun, amin beuraya, doa beu baca. Baik deungoe peurumoh. Jadi ilôn ka bilang ureuëng baca doa, nunggu jikheun amin lôn. Ilôn tipeue lôn beuna mana ureuëng. Ureuëng laén amin gitu. Ilôn kupreh, hana kupreh ngon tu. Kok ya dia? Kadang lé pupu lakée ke. Nyang keujeuet tadoa, na doa nyan beuet, na doa nyang payah jeuet tadeungoe keudroe, na doa beurayeuk teungku payah baca. Meunyoe lam kawan ramé teungku beurayeuk tameudoa, meunyoe meujamaah beurayeuk doa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana." Ureuëng likot mudah thon, "Amin." Keucuali tabeudôh teungoh malam sidroe seumayang tahajud, ya, meudoa dak ubeut su bék tadeungoe keudroe ka jeuet. Bék raya that re, bék peudeungoe bak ureuëng sampoe rumoh. "Rabbana taqabbal du'ana." Ureuëng laén, "Uma tahajud." Ya, padahai peudeungoe keudeh. Ya, udah. Jadi, geumeudoa meunoe ku. Peurumoh likot. Ya Ilahi, Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng meunasah lhèe, meusén tahan that, tapi bodi anco that. Geuteu'oh lé peurumoh geulikot, geuteu'oh, "Amin." Takira geuteupeue lé peurumoh, ngon aneuk batèe bak ulèe lakoe goh. I peurumoh pih na doa droe, nunggu hana peugah-peugah bak lakoe, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Bunoe keunan amin, i malaikat geu, bunoe amin nyoe ka laén lom nyoe. Kuantok ulèe bandua keu teubiet asam tu. Nah, beuna. Geutanyoe meudoa bak Tuhan mi kan. Ini kan, yuk peurunoe cara doa bi, bi tak woe. Tak tapi habéh nyoe tak woe, nyang teuka hana woe baki. Tanyoe meudoa bak Allah, Allah, "Ud'uni astajib lakum," kheun Allah. Ka meudoa bak lôn, lôn galak ku, lôn harok ku, ka meudoa bak lôn. Allah teungku na sifeuet malèe. Peue sifeuet malèe bak Allah? Meunyoe tanyoe talakèe bak Allah, seb syarat lagèe geuyue lé Allah, meunyoe hana geutueng lé Allah, Allah malèe geuh. Sebab Allah harok geuh keu tanyoe teungku beugalak tameulakèe, beuharok tameulakèe, basa tanyoe pih dia beugalak tameulakèe bak Allah. Walaupun seucara lahé teungku meudoa nyan lakèe bak Allah nyan ata halôh that-that. Sidroe ureueng inong teungoh geumagun teungku han sép Samsunti, lakèe bak Tuhan. Ya Allah, Samsunti han sép. Takayeu nyan tameulakèe bak Allah kan? Samsunti lakèe bak Allah. Ideungoe lé nyan, "Ikan Samsunti bak Tuhan lakèe." Bak soe cit lakèe? Padahai nyan ka halôh that, tapi bak Allah lakèe, "Ya Allah, oh, aweuh han sép." Peugah ju bak Tuhan, "Ya Allah Tuhanku, ih, ya Allah Tuhanku, hana kunyét." Peugah bak Tuhan, Allah galak keunan. Arok Allah, Allah asai peue-peue bèk talakèe bak Allah, Allah kok galak geuh. Seunang até geuh meunyoe basa tanyoe, meunyoe basa tanyoe seunang Allah tatem meulakèe. Allah harok geuh keu ureueng galak meulakèe. Tanyoe manusia teungku, hana takalon ureueng galak meulakèe. Nyang sinangan galak meulakèe, harok galak that meulakèe. Hana meuteukala, pi model ngon keunan nyang teuboh, saya ka duek sampéng cukée. Takot bak. Takot bak. Takot roh tamat, takot aja, takot, takot. Takot keu nyoe nama tu. Model jameun toh, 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 tiga, kan? Ya, kan? Nah, ini sifeuet tanyoe. Beda ngon sifeuet Allah. Allah neukheun, "Ud'uni astajib lakum." Ka lakèe bak lôn keu Allah, nyang bèk lôn lakèe bak kah. Ya, beuna. Tapi meusép syarat tu. Tameudoa bak Allah meusép syarat. Allah geupeurunoe cara nyan. Neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aka?" Musa, na peureulèe doa gata bak lôn tu? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulèe ya Allah." "Fassil batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Usaha pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dosa. Nyan syarat geutueng doa. Bèk pajoh ata hareuem ku, pruet bèk na ata hareuem di dalam, bèk sôk ata-ata dosa ku, bajèe bèk meudosa, ata bak tuboh bèk ata meudosa. Nyan geutueng doa Tuhan, nyan geupeurunoe bak Nabi Musa. Nyan keu nyan salah nyan. Itu yang pruet beuraya ku, tak raya pruet. Doa, doa. Ya Allah, beuseulamat iman, ya Allah. Meunolong beuseuleh, beutamong syeuruga, ya Allah. Neujak umrah kali, ya Allah. Fatihah. Beutôi malaikat, ya lam pruet buta. Ata korupsi, kutrom kayak agama. Kutrom jungkat lagi juga ulang ya. Ma. Di dalam pruet, ata aneuk yatim, ata fakir miskin, ata dayah, beuseulamat iman. Ha. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon mandum, biasalah. Oknum, oknum pejabat keunan. Oknum-oknum pejabat nyang model pruet raya ata korupsi dalam. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, mak bèk lagèe nyan, teungku bèk oknum-oknum, letak teungku-teungku pih raya pruet lagèe nyoe." Oh, beda, beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi, teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam bajôh khanduri bak gob raya pruet. Di kamoe udeb, udeb tinggai khanduri gob. Kan, eh? Meunan-meunan hadirin yang berbahagia, bèk pajoh hareuem, ya, meunan. Iji tameudoa bak Tuhan, teungku macam-macam. Na doa geupeusigra Tuhan. Peusigra doa Tuhan. Langsung geutueng Tuhan, tameudoa. Tanyoe teungoh itôh ujeuen. Bram itôh ujeuen. Lôn peugah bak gurèe lôn tuan Abati Junaidi. Abati, ka ujeuen lôn meudoa, Abati, hana peue walek keu nyan. Ingat pi gob walek keu lôn, ingat pi walek keu lôn. Alamak, lôn meutoe gurèe kamoe dua. Nah, geukheun hana peue meunan, droeneuh inoe lé sikai pirang laju ujeuen. Plak, i pirang laju ujeuen. Oh, lôn pai lôn mak kai mak kau je. Mustajabah doa. Ya, mustajabah doa geupeusigra Tuhan. Na doa teungku geutakhé Tuhan. Trok 30 thon barô geutueng doa nyan. Keunan sidroe ureueng ban lahé aneuk miet geukheun, "Ya Allah, Teungku, aneuk lôn beusaleh, ya Allah, Teungku." Saleh laju. Ahan, rupanya umu 15 thon, Teungku, beudôh jak jok bak dayah, 15 thon tamat SMP jak jok bak dayah, 15 thon bak dayah. Ban meuninggai yah hai ka jih meudoa ngon. Ka jih idong imum di meuseujid, rupanya 30 thon barô saleh. Doa ma jameun. 30 thon barô geutueng doa. Na nyang model geumeudoa, inoe geumeudoa, keudeh u akhirat geutueng doa. Nyan pih gawat lom. Sidroe ureueng geumeudoa beukaya bak Tuhan, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini, ya Allah, ya Ghani, wahai nyang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn." Al-Fatihah. Ban geutré meulasah ka gadôh silop. Geuwoe rumoh tangen icok lé gob. Geuwoe lam geurupoh manok peuet boh ka meuteubée lé leuhop. Tinggai geuh dikém, kapan lawai roh kudoa, doa kaya, tapi gasien laju. Rupanya Teungku karena saba héh dikém geuh, karena saba geubi pahala dudoe Tuhan teungoh tamong dalam syuru. Ho kaya, tamong syeuruga keu ka kaya geuh. Meudoa i donya, rupanya kaya u akhi, ya, geutuka Tuhan. Talakée moto bak Tuhan, hana geubi-bi Tuhan. Ya, rupanya geutuka laén lé Allah. Ya, hadirin yang berbahagia. Tapi syarat bak tameudoa nyoe bak Tuhan, yang pertama, tameudoa bak Tuhan bék meukoh that. Meudoa bék meukoh that ngon Tuhan. Yang kedua, bék meuatô that Tuhan. Ah, na doa meukoh doa? Hana? Meunoe neueu meukoh doa. Sidroe ureueng meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ilôn hana kupeugah lé bak droeneuh, peue kupeugah mandum, cit ka teupeue mandum." Al-Fatihah. Nyan meukoh dah. Kupeugah, "Ya Allah, hana kupeugah lé, peue kupeugah, teuma ka teupeue mandum." Hanjeuet, Allah Taala cit ka geuteupeue, teuma keuneuk deungoe puta tanyoe lakée. Oh, peureulée panyang umu, tawil umurana. Neupeupanyang umu kamoe, ya Allah. Oh, peuseuhat tuboh, sahih ajsadana, neupeugöt, neupeuseuhat kamoe, ya Allah. Peureulée beutrang até, nawwir qulubana, neupeutrang até, ya Allah. Oh, peureulée, ya Allah, beumeureumpok aneuk nyang saleh, Rabbi habli minas salihin. Oh, mandum beugöt, mandum meulakoe-lakoe beugöt, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun. Peugah bak Tuhan, "Oh, peureulée beukaya, ya Allah, beu le rezeki. Allahumma in kana rizqi fil ardi, meunyoe lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. Wa in kana fis sama'i fanzilhu, langét neupeutreun. Wa in kana ba'idan faqarribhu, meunyoe jiôh neupeutô. Wa in kana qalilan fakatsirhu, meunyoe niet neupeulé." Peugah bak Tuhan. Hanjeuet peugah, "Oh Tuhan, hana kupeugah lé, ka teupeue mandum." Al-Fatihah, hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, bék meuatô that Tuhan tameudoa. Na ureueng geuatô Tuhan tameudoa, beulagée gobnyan peugah bak Tuhan. Meunoe meudoa meuatô, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. Alheuh nyan di dalam beuna TV LED, beuna AC merek Toshiba, neubi Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa." Saya waduh. Nyan cukup brat meuatô Tuhan. Neubi rumoh limong boh kama, nam geutueng nyan. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, meunyoe jatoe cit ka geutueng ju. Alheuh nyan dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, meunyoe merek-merek laén cangkuang nyan geutueng. Honda, Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, trok bak nyan jak atô geuh. Hana payah meunan. Talakée peurumoh bak Allah, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang tari, nyang salihah." Asai ka tari, ka saleh, ban ka salihah, cit ka tari. Ka jeuet, ya. Bék atô that nyan. "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, kulét beuputéh, idong beumancong, aneuk jaroe beupanyang-panyang, babah beuubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat. Dumét, ya Allah, beulagée boh manok gampông, ban meuteumeung ka lagée boh iték angsa." Rupanya geuatô Tuhan. Lakée lakoe bak Tuhan, "Neubi keu lôn, ya Allah, lakoe nyang ganteng, nyang saleh." Ka jeuet, hana payah atô dak re. Hana payah peugah, "Ya Allah, neubi lakoe lôn beubeuhe tungang beuraya panyang. Alheuh nyan bulée keuneng beuteubai, idong beumancong, misée beulagée iku tupée." Pameureumpok ka lagée iku tikoh. Hana payah atô dah di Tuhan. Bukan lé. Teukeujot le doa-doa tanyoe salah tameudoa, na geutueng doa Tuhan nyan keusubab. Ka le syarat-syarat. Na teumpat mustajabah doa, na watée mustajabah doa, bak lheueh treun ujeuen, teungoh treun ujeuen, dan sebagainya, teungoh azan, le teumpat-teumpat nyang hana mungkin lé tatu ka jula. Meunyoe meunan lôn keumeung peugah Nabi Allah Adam, watée lheueh neumeudoa, neu ka troh ka deuh Siti Hawa. Neubeudôh Nabi Adam dari bukét nyan, neutreun jak meureumpok Siti Hawa. Bak teumpat meureumpok Siti Hawa nyan geuboh nan, yaitu Padang Arafah. Peue ta Arafah nyan? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon Hawa. Meunyoe meunan Padang Arafah dan Bukit Jabal Rahmah berada dalam kota Mekah. Ya, ni kamu faham? Ladôm na ureueng peugah nyan, gata peugah lé hana manfaat. Dum na kupeugah hana manfaat, ka lét ma kejap. Cocok pada aku. Ya, ilap kamoe-kamoe dakwah nyang keu nyan. Macam ituléh nunggu bak Facebook, macam dum bak YouTube nyang lé soe-soe ipeuék YouTube. Ha, ilôn hana YouTube nunggu, ipeuék YouTube, along ituléh bak YouTube. Awaknyan mita péng, iteunak kèe. YouTuber ka ateueh meunan, YouTuber nyan cit péng saja peureulèe, watèe teunak kèe jih teungoh, ka lét ma kakah lé keudeh. Bukan lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka, meunyoe meunan Teungku beudôh Siti Nabi Adam ngon Siti Hawa, ban meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe ureueng nyang rugoe, ya Allah. Nyoe keuh doa Nabi Adam nyang hana pri-pri. Rupanya doa Nabi Adam nyan nyang ka meuthon-thon geumeudoa, galom geutueng doa nyan. Pajan barô geutueng, Nabi Adam tawasul kepada Nabi Muhammad. Nyan, ini tawasul, phon kon Nabi Adam bertawasul. Peue ta tawasul Teungku, geusangkot doa bak Nabi Muhammad. Nyang keujeuet dalam udeb tanyoe na tawasul Teungku. Kita baca doa ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kafatil anbiya'i wal mursalin, wa ilal malaikatil muqarrabin, keu nabi, keu malaikat, wa syuhada'i wa shalihin. Ka tasangkot-sangkot keudeh lé mandum kan? Ahlinya wa ila ruhi masyayikhina, wa ila ruhi sahibi tariqati, keu po tarikat, wa ahli salsilati, ahli salsilah nyang po jalan nyoe. Ya, wa ila ruhi fulan, baru kepada ila ruhi ummi, keu mak teungku. Al-Fatihah, baru tabaca Fatihah. Nyan keuh geuboh nan bak sangkot-sangkot bunoe tawasul. Maka soe nyang phon tawasul? Nabi Adam. Maka Wahabi paléh nyan Teungku sampoe uroe nyoe ipeuhareuem tawasul. Na Wahabi lam kawan? Nyan keuh Wahabi nyan tukang peuhareuem tawasul. Hanjeuet, hanjeuet jak bak kubu, keupeue tameudoa bak kubu, hareuem meudoa bak kubu. Hai Wahabi lempap, i kamoe kon bak kubu, i kamoe keunan meutawasul meudoa bak Tuhan, hai bangai hai. Teuma kareuna ureueng nyan ureueng saleh, tajak duek keunan, tajak meudoa, meudoa bak Allah kon bak kubu. Bèk keunan, trok keunan bangai. Nah, kaya peuhareuem-hareuem mata kamoe kai peugah hanjeuet tawasul. Nya, keu Nabi Adam bertawasul. Teududoe geumeudoa Nabi Adam, ka hék geumeudoa hana geutung-tung doa Tuhan. Geutamah doa Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyang meuceukat keu beureukat Muhammad. Rupanya arah meugok-gok Teungku, meuhayôn arah. Na teumpat arah. Ha, nyoe ka hana deungoe dakwah. Bunoe ka lheueh teupeugah bak geuék Nabi ngon siloe, arah bak langèt nyang nan teumpat langèt keutujôh. Ya ateueh langèt keunam. Arah nyang meugok-gok arah Teungku. Rupanya Allah geutanyong, ya, baru geutanyong lé Allah, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugöt? "Wa lam akhluquhu," golom kupeugöt, pat katuri ka? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi," watèe neupeugöt lôn. "Fayanfukhu min ruhi," watèe neupruh roh lam tuboh lôn. Roh iék dari ujong gaki, iék, iék, iék. Watèe ka abéh iék trok bak rukung, "Wa rafa'a ra'si," aku angkat kepalaku. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang arasy, ya Allah, maktuban, meutuléh bak tiang arasy. Peue ta meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Peunoh tiang arasy nyan meutuléh. Nyang keujeuet bak keulumbu Ka'bah nyan meutuléh. Nyan, meunyoe neujak u Arab nyang bak punggong moto, "La ilaha illallah," peuduek gamba peudeueng saboh yue. Kuta artinya, meunyoe kon lagèe la ilaha illallah nyoe, nyoe ngon peudeueng nyoe teupeutepat nyoe bak that dayong. Ya, beuna. Nyang meunyoe neujak i Arab, teungku ipeugah, ya, siap, bak punggong moto na gamba peudeueng la ilaha illallah, ipeuduek gamba bak kurma lom. Peue tanda, tanda bahwa bak kurma nyan itimoh i Arab, teungku. Bak tanyoe payah itamong, bak tanyoe bak sawét, teungku. Nah, ipeugah peudeueng nyan miyueb, artinya la ilaha illallah. Nyoe ngon peudeueng nyoe teupeutepat, artinya teupeukong la ilaha illallah ngon peudeueng. Ya, meunan meunyoe bahasa geutanyoe, teungku. Rupanya neukheun lé Nabi Adam, "Lôn kalon, ya Allah, ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras, "maktuban," meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh, "Ya Allah, alimtu, ya Allah, lôn teupeue, ya Allah, kareuna ka lôn eu nyan, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, meunyoe nyan kapeugah, sadaqta, ka beutôi gata, hai Adam." Maka geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Ya, ni padahai Nabi Muhammad golom geupeugah Tuhan, tapi barô nan sagai geupeuamphon desya Nabi Adam. Maka talakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Nabi Adam neupeuamphon ngon nan Nabi kamoe, ya Allah, meunabi kamoe watée nyan golom lahé ka neupeuamphon Nabi Adam, malam nyoe giliran kamoe, ya Allah. Kamoe umat Nabi Muhammad, ya Allah, neupeuamphon desya kamoe ureuëng meunasah lhée nyoe, ya Allah. I kamoe malam nyoe kon ngon nan Nabi mantong meulakée, ya Allah, kareuna Nabi Adam jameun ngon nan Nabi kamoe, Nabi golom lahé. Tapi kamoe malam nyoe, ya Allah, Nabi ka lahé, nan ka na, ya Allah, Nabi ka lahé dan Nabi ka wafeuet. Dan kamoe malam nyoe umat Nabi Muhammad, ya Allah, beuneupeuamphon desya kamoe mandum, ya Allah. Desya-desya rayeuk nyang na bak kamoe, ya Allah. Nyang peurtama, neupeuamphon desya malam nyoe, ya Allah, ureuëng nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe, ya Allah, tukang dakwah, ya Allah. Neupeuamphon tukang dakwah, ya Allah. Lheueh nyan neupeuamphon kamoe nyang deungoe dakwah. Neupeuamphon ureuëng ba son ba dakwah. Neupeuamphon kamoe nyang troh lam dayah. Neupeuamphon kamoe mandum, ya Allah, Teungku. Kamoe meupeubuet desya, ya Allah, Teungku, kon keuneuk lawan Droeneuh, ya Allah. Droeneuh cit han ék kamoe lawan, ya Allah. Jangankan keuneuk lawan Droeneuh, ya Allah, ié raya nyang neupeuék han ék kamoe lawan. Angén nyang ipot han ék kamoe peuseungab, ya Allah, Teungku. Tapi kamoe peubuet maksiet keu Droeneuh, ya Allah, kareuna na Iblih, na jén rayu kamoe, ya Allah. Andai kata kamoe nyoe mandum, ya Allah, jatah nuraka Droeneuh neubri keu kamoe, kamoe pih han ék meutham, ya Allah, Teungku, Droeneuh, ya Allah. Cuman sipeue kamoe lakée, ya Allah. Nabi kamoe, Nabi Muhammad, nyang kamoe peringati malam nyoe. Beutroh gobnyan teungoh lam nuraka geucok kamoe, ya Allah. Beugeupeuteubiet kamoe, ya Allah, mandum beugeupasoe lam syeuruga sajan beusapat ngon Nabi kamoe, ya Allah. Hadirin nyang berbahagia, neubeuet jaroe mi meutuwah mandum nak tameudoa geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe neubeuet punggong nak woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك